ini, bahagia bukan pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Itu bahagia. Kami hana tagai. Nah, bahagia. Boh contoh umi, contoh umi keuneuk peugah bahagia kon bak mata. Umi duek ma suami di teras rumah, bak teras rumoh duek ngon lakoe. Neukalon teuh seupôt na ureueng gampông droeneuh jak éng ngon peurumoh sabé seupôt. Idong neukheun bak lakoe neuh. Ayah, na lôn, eu gob. Kiban bahagia. Tiep seupôt jak éng ngon lakoe, keu lagèe droeneuh taho hana ba teuh. Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, pengen lagèe gob nyang jak bak ja. Sang-sang bahagia lagèe ureueng bak ja. Rupanya ureueng bak jalan geukalon ucong droeneuh cit. Geukheun bak peurumoh geuh, "Dek, na lôn bang." Ka eu awak jih. Bak teras rumoh iduek bahagia, ka lagèe kah tiep uroe bak jak. Nyang icong Honda sang-sang paih lagèe jih, nyang jih sang-sang paih lagèe icong Hon, maka konsep bahagia, bukakan hatimu menerima apa ada, insya Allah hidup akan bahagia. Demi topi, demi paus, demi singa, engkau ambar-ambarkan auratmu di media. Manoe tupông, manoe minyeuk demi gift, masya Allah. Ke mana marwah kita sebagai perempuan? Hana yum lé. Ilôn bak lôn duek teupeue mak lôn bayangkan. Nyan gift-gift yang berkembang hari ini seakan-akan lagèe cuplikan-cuplikan Dajjal. Barô seubatas gift ibi yue buka jilbab siap. Yue seubatas gift ibi yue manoe siap. Bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Abée iramah lé Dajjal jeuet keu méuh. Bak kayèe maté ipeuudép, ureueng maté dipeuudép, lôn rab-rab yakin ku roh tamu Tuhan ngon Dajjal nyan. Uroe nyoe barô cuplikan Dajjal, kita membuka pakaian, kita membuka aurat hanya demi gift itu semata-mata. Bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Nan neupiké trok keunan, meutingat neupian. Demi topi, demi paus, demi singa, engkau ambar-ambarkan auratmu di media. Manoe tupông, manoe minyeuk demi gift, masya Allah. Ke mana marwah kita sebagai perempuan? Hana yum lé. Ilôn bak lôn duek teupeue mak lôn bayangkan. Nyan gift-gift yang berkembang hari ini seakan-akan lagèe cuplikan-cuplikan Dajjal. Barô seubatas gift ibi yue buka jilbab siap. Yue seubatas gift ibi yue manoe siap. Bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Abée iramah lé Dajjal jeuet keu méuh. Bak kayèe maté ipeuudép, ureueng maté dipeuudép, lôn rab-rab yakin ku roh tamu Tuhan ngon Dajjal nyan. Uroe nyoe barô cuplikan Dajjal, kita membuka pakaian, kita membuka aurat hanya demi gift itu semata-mata. Bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Nan neupiké trok keunan, meutingat neupian. Ini bahagia. Soe peurintah? Allah nyang peurintahkan salat, Allah nyang peurintahkan puasa, Allah nyang peurintahkan boh zakeuet, Allah nyang peurintahkan jak haji. Beutôi tidak? Meunyoe meunan lôn tanyong, nyang peurintah seumayang Allah, Allah na geuseumayang? Peue seungab? Kok seungab? Deungoe treuk, nyang peurintah seumayang Allah. Inoe lôn tanyong bak droen, Allah na geuseumayang? Nyan, soe seuôt na, pajan ka lam teusat nyan. Allah hana geuseumbah. Allah nyang peurintah puasa, tapi Allah hana geupua. Allah nyang peurintah jak haji, tapi Allah hana geujak wa. Tetapi berbicara selawat, Allah nyang peurintah, Allah pun nyang paling awal membaca salat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda hebat mulia Nabi Muhammad, dubna mulia Nabi Muhammad, kita atret keu Nabi nyang phon. Umi, soe Nabi pertama? Nabi Adam awai dilée dalam menikmati indah syurga bersama Siti Hawa. Ada satu larangan Allah, jangan engkau dekati Adam itu pohon kayu. Akhirnya Adam digoda oleh iblis, goda Siti Hawa, tergodalah Nabi Adam, pajoh boh khuldi. Saboh salah Nabi Adam ngon Allah, Allah neupeuteubiet Adam keunoe u donya. Nabi Adam neusujud ratusan tahun. Nabi Adam beristighfar. Nyan na peutanyaan tabeuet. Na neujak beuet? Hai, na neujak beuet? Kiban istighfar Nabi Adam, ci kheun. Allahumma laka sum. Ha, mubuet. Soe teuoh istighfar Nabi Adam tunyok jaroe bagah-bagah kheun laju. Kiban? Ke semua paham, mengerti enggak? Ci kheun kiban istighfar Nabi Adam, jeuet han? Ureueng tuha-tuha han jeuet cit? Han jeuet. Pertanyaan nombor dua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, mengharap adék dampingi, cureh bék tacureh, sakét haté ini. Soe kheun lagu nyan? Nah, apa keu nyoe dah ceruah? Istighfar Nabi Adam kiban? Rabbana zalamna anfusana wa illam. Itu istighfar Nabi, ratusan tahun Adam beristighfar, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Lalu kapan Adam diampuni oleh Allah? Pada malam 10 Muharram, setelah Nabi Adam bertawasul dengan nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon dosa lôn dengan hak Muhammad. Ini menjadi dalil tentang ada dalil doa tawasul. Karena hari ini ada ustad-ustad yang mensyirikkan doa tawasul. Ada ustad-ustad yang mengatakan tak boleh doa tawasul, syirik. Ada ustad nyan dua peue tugaih, nyang peusyirik-syirik gob, peudolalah, dolalah, dolalah. Nyan tugaih jih. Nyoe dalil, bék peugah hana dalil, han jeuet tawasul. Yang pertama tawasul Nabi Adam. Ho geutawasul? Kepada Nabi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon lôn ya Allah dengan hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Muhammad, Adam, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Neuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, meugrak ulée lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasul.' Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungken meusapat dengan nama droeneuh." Geukheun lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Geupeuampon dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Maka sangat pantas, sangat wajar kita berselawat kepada Nabi Muhammad. Nan deungoe. Hei, nan deungoe. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong. Ureueng paleng meujasa ngon Rasulullah. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong na yum, mak? Hana, ngon yum keurupuk, muhai yum keurupuk. Begitu lahé bayi perempuan, huwa, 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 ikueh uruek itanom udeb-udeb. Huwa, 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 icok ipéh bak kurma, ingat that lôn na lôn ngieng watée nyan. Lheueh lahé Nabi, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan, wanita mulia berkat perjuangan Nabi Muhammad. Dubna mulia ureueng inong, apalagi perempuan yang sudah bersifat seorang ibu. Geutanyong lé sidroe ureueng bak Nabi, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon yah?" "Ummuka, ummuka, ummuka, abuka." Lhée goe Nabi geuseuôt keu mak, sigoe keu yah. Dubnan mulia ureueng inong nyang meusifat seorang ibu. Peue teuma lhée keu ureueng inong, mengandung, melahirkan, menyusui. Ureueng agam cuma saboh, mencari nafkah. Meunyoe meunan, soe hebat ureueng inong ngon ureueng agam? Soe hebat ureueng inong ngon ureueng agam? Soe hebat sidroe mak ngon yah? Hebat mak pakon, lhée boh bak mak, saboh bak, toh bak mak lhée boh, mengandung, melahirkan dan menyusu. Bak ayah saboh. Meunyoe meunan, lhée boh bak mak, saboh bak, tabalek bacut, lhée boh mak, saboh ayah. Oh kan? Oh, bagi lhée boh mak, saboh ayah, ka seunang that awak nyoe. Meunyoe meunan peue teuma, hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, jeulamé-jeulamé trok pucôk u beureukat Nabi Muhammad. Pak Geuchik, gampông Siron padum pasaran jeulamé? 12. Oh, ka jeuet bèk pèk-pèk lé, ya. Meunyoe roh 20 maté wak kèe mita péng, ah. 6 juta 600 simayam. Kali ju 20. Beda aneuk muda weueh lam nyoe nanggroe. Nyan nanggroe. Buet uet peuteuk keudè kupi teuka. Jak keudè kupi, weng wifi, beudôh éh poh 4 seupôt. Beudôh éh manoe jak keudè kupi lom teungoh malam uet keudè kupi, woe poh suboh, éh teungeut beudôh asa, tuléh bak status, "Akan indah pada waktunya." Piôh, bang! Jeulamé 6 juta, bang. 6 juta. Nyang keujeuet ka meuhai yum meuh ka peutreun jeulamai nyan. Beupeutheun ju nan tan tho kawén-kawén na. Bukan lé kan nyang boleh dub nan mulia tanyoe beureukat Nabi Muhammad, maka sangat pantas kita berselawat kepada Rasulullah. Neutém meuseulaweuet. Taulang lom lagée seulaweuet Syekh kheun meunoe jeuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam. Salawatullah alaika. Umi, watée uroe neupeubasah babah ngon seulaweuet nan deungoe Umi. Rayeuk that keuleubehan seulaweuet, lôn peugah bacut. Salah saboh keuleubehan membaca selawat nariyah. Neutoh. Kiban seulaweuet nariyah. Allahumma shalli shalatan. Ka jeuet, ka jeuet. Ka jeuet, ka jeuet. Nyang teungoh beungoh baru lheueh. Cit meurangkasoe nyang baca selawat nariyah setiap subuh 40 kali selama 44 uroe. Tiep-tiep suboh 40 ga selama 44 suboh, Allah kabulkan hajatnya. Diberkati selawat nariyah. Bék na boh irama lagée tanyoe na meujan lheueh. Allahumma shalli shalatan. Nyan 40 ga minggu lusa lheueh. Maki bantit bék boh ira. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina sampai habéh. Ya, nyang keujeuet bék boh meuseulaweuet. Na deungoe Umi, leubeh-leubeh ureueng inong kok mangat, ya. Nyan teuh beungoh lheueh beudôh éh rhon broh ikeue rumoh, meuseulaweuet. Salatullah salamullah ala Taha. Salatullah salamullah ala Yasin. Tinggai beu oh. Tambilan rah pingan, cok sabon rah pingan, uek pingan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Tinggai beu oh. Tambilan rah breueh lam pruet kosmos meusila. Umi, dari pat asal breueh? Ka beutôi daripada ilah. Ha, mungkin dari kaméng, mungkin. Asal breueh daripada, asal padé dari pat? Dari blang. Nyang ka ulok-ulok ju-ju, ha. Asal padé bak nur Nabi Muhammad. Watée Allah neupeugah Nur Muhammad neuciptakan ceureumen haya, Nur Muhammad ilôh droe bak ceureumen, iteubiet nam neuk reuôh, peuet neuk sahabat peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dua neuk treuk, nyang keulimong neupeugét bungong mawoe, nyang keunam neupeugét padé. Maka teupajoh bu sunat berselawat kepada Nabi Muhammad. Nyang keujeuet watée neurah breueh neumeuseulaweuet. Pasoe breueh lam pruet kosmos, sambilan ramah-ramah breueh meuseulaweuet. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Mulai malam ini, hilangkan lagu di bibirmu, obat galau salawat. Gadoh ngon lagu sabe-sabe. Ya inong bi lagu cit. Apa tak ada cinta di seberang sana? Awak nyoe kheun, kupandang-pandang adek dari seberang. Maksud jih blah di tu jih. Ha, bék doh ngon lagu. Nyan ureueng tuha, bék doh lagu tuha. Nyang ka umu 40, 50, 50. Nyan lagu murut droe geuh. Ya paléng hana, ya Kak Epi Tamala lah. Deungon sampôh broh keu rumoh. Di mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu. Di mana pun ada bayanganmu, duhai Bang Fauzi. Meunyoe meunan malam nyoe, bék lé nyan peusit, basahkan bibir dengan berselawat kepada Nabi Muhammad. Maka sangat pantas tamaulud keu Nabi. Pakon? Gaséh sayang Nabi keu umat luar biasa. Ka lheueh neumaulud. Ka lheueh neumaulud. Meunyoe meunan, maulud itamong lam beuntuk ibadah, karena maulud nyan khauri syukur nikmat, ibadah han geutueng lé Allah meunyoe kon deungon ikhlas. Cuma satu yang diterima walau tak ikhlas, itulah baca selawat. Sedangkan ibadah yang laén han geutueng meunyoe kon deungon ikhlas. Meunyoe meunan, maulid yang pertama, ureueng siron ka lheueh geumaulid na ikhlas? Bit. Hana rot até tang. Meunyoe ikhlas jiseuôt sigoe malam nyoe. Soe le neusie manok potong ngon manok gampông? Le manok gampông, han lôn patéh. Hai kan han jeuet manok potong, jeuet. Bèk neusie manok mirah, nyoe lôn peusan pakeuchik bak umat droen. Bèk neusie-sie manok mirah. Ôk manok putéh ka jeuet. Nyan manok mirah meunyoe hana beutôi ureueng tagun, teumasak ngon silop swallow, mangat silop swallow. Nyoe meulasah boh nyang mangat-mangat ba meulasah. Asoe pha, asoe dada, taku ngon sayeuep pajoh keudroe. Eungkot muloh sikhan ukeue ba keunoe sikhan u iku ap keudroe. Udeueng jak bloe keudè udeueng wat nyang raya-raya wat. Nyang tuléh bak iku 35 wat nyan ba. Nyoe ladôm neuba meulasah sayeuep, ilôn peungalaman mak, weueh that aku ingat. Jameun lôn jak meudike-dike maulid. Kamoe meudike cukup seumangat mak, deungoe panggong peulom dike lingiek. Nabi neuyupeh-yupeh geundrang ngon tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah ngon Nabi prang-prang. Kok seumangat kamoe? Dek, ha? Sambung laju nyan. Teuh geubagi bu cukôp seunang, watèe pajoh bu cukôp mangat. Ilôn leupike pha manok teureundang, paih lôn kab ka bak rhua. Maka meu'èh laya that na. Hati-hati, boh nyang mangat-mangat. Mak, kiban mak muphom ikhlas teungku, ikhlas semata-mata karena Allah. Bèk meukeureuléng keu peue laén. Itanyong lé gob, hai ibu keuchik na neumaulud. Akibat hana maulud lôn keu nyang pageuchik, hana keumaulud keu hana mangat. Karena hana mangat. Beudôh kamoe agam peungumuman, masyarakat Siron tuha muda aneuk agam jak samadiyah u gampông Pulan nyang geupakat lé Bang Pulen. Karena Bang Pulen nyan tokoh di Siron nyoe, ureueng berpengaruh, ikheun lah até, han tajak hana, sama dengan lil hana mangat, kon lillah. Watèe lil hana mangat, adak pahala pih hana mangat. Gampông, maulud. Nyang keudua, bak maulud bèk na ata hareuem. Manok beuhaleue, peue mantong nyang tapakèk bak maulud beuhaleue. Bèk sampai iyah sinyak tanyoe maulud i gampông Siron, gadôh manok i gampông sagoe jih. Ikheun lé yah sinyak, "Pajan maulud?" "Uroe Minggu, insya Allah, Ayah." "Hai Sabtu ka tamasok, ka tamagun-magun." "Ayah mita manok agam lhèe boh neubloe." Iték meupeuet boh, insya Allah kon meupeuet, saboh geurupoh tabloe. Bit-bit saboh geurupoh. Uroe Sabtu ipuwoe jih manok lheueh saboh, teungoh nam saboh. Manok ka ipuwoe kali ték-ték. Tingat na peurumoh pat ha pasai poh 3 malam. Rupanya ho lam geurupoh po incah ipusoe. Artinya manok cu ndak boleh. Alèh nyan bèk neumaulid lom ngon péng hareuem. Bèk neumaulud ngon péng judi. Yah sinyak tanyoe meuseu beureutoh seulot malam baroesa. Nah, nampak péng 15 juta, ngon péng nyan bèk neumaulud han geutueng. Alèh nyan bèk neumaulud ngon péng leupie. Ibu tahu nggak apa itu péng leupie? Kon péng lam kolokaih, péng S2, sabu-sabu. Nyan péng sabu-sabu bèk neumaulud. Ho raneuk Pak Geuchik Teungku Imum, teukeudi na ijok leumo lé awak toke sabé keu maulud bèk neutueng. Karena ibloe leumo ngon péng leupie, leumo nyan leumo leupie. Meunyoe leumo leupie, péng tagun han masak. Nan deungoe? Ya, alèh nyan lom bèk neumaulud ngon péng riba. Uroe nyoe riba rata jurông, rata gampông itamong ya intat. Péng simpan pinjam, rentenir dan bank keliling. Tolong jawab dengan jujur, gak ada dusta di antara kita. Na itamong péng nyan keunoe Siron? Péng simpan pinjam, yai peutang 1 juta, bayeue 1 juta 100. Biasa itamong ngon Honda Revo itam nyan. Na BLK tam BLK, na itamong keunoe gampông nyoe? Na gadoh deungoe. Oi, na itamong? Hana. Na, oh, na, ka saboh. Ka lheueh keu lôn saboh lé. Lheueh na itamong, na neucok. Nyan nyang peunteng. Han mungken itamong nyang hana soe cok. Beuka, sidroe ureueng teuh bang pakon neuplueng, kana ipeucrok. Pakon neupeucrok, kana iplueng. Nyang meunan cit, pakai tamong karena na soe, beuka. Oh neucok péng nyan, neuteupeue péng nyan riba. Bèk meukeuleuh kata kutruk ngon mim tu. Na neucok mi, na neuteupeue péng nyan riba mi? Teupeue. Man neuteupeue nyan riba, riba neuraka, keupeue si neucok? Hana pat ngieng la, boh ka. Seulama neucok-cok péng nyan na meuhi kaya nyan. Pat takue pakai gesot si meukuin. Adak meudeh teuh hana tacok péng nyan lheueh-lheueh taéh meugroe-groe teuh. Nyoe seulama na péng nyan poh 3 ka trok nyan tit-tit, setor. Keu lam besok aja perginya, nggak ada uang hari ini. Bahasa Indonesia rhot cuaki keumong ceumukam tu. Ya, hati-hati. Ya, keujeuet lôn peuingat malam nyoe. Neupeugah tanyoe tateupeue péng nyan riba teungku, pakon si neucok, hana pat lôn nyang laén. Manusia neupeujeuet lé Allah sempurna, betul tidak? Kita punya akal. Hai, binatang na akai. Nyoe kon gasa bahasa lôn. Allah gasa di lam Quran. Ulaika kal an'am. Ya, ayat Quran. An'am nyan binatang, malah geupeugah lom, bal lahum adal, sesat lom geupeugah. Nyang bèk na peugah teungku gasa, teungku tu kasar kali. Hai, kon gasa, kana bahasa Aceh. Bahasa Indonesia meugasa dan. Toh contoh, ci kheun bahasa nyoe contoh, contoh, boh contoh, bèk beungèh keu lôn. Jak lét leumo, gasa bukan? Ci kheun bahasa Indonesia, kejar sapi sana. Kan gasa dia. Bukan lé. Lôn lakèe meu'ah Pak Geuchik, lôn ureueng Binèh Pasi Pak Geuchik. Rumoh lôn ngon laôt 400 meter. Ureueng Binèh Pasi kon klo prip, klo klekson barang. Ha, jadi nak gasa-gasa bacut neumaklum. Nyang kamoe Binèh Pasi jih buet tarek pukat. Mau tarek pukat putra abah-abah keuh? Aneuk iték lam tima, puskesmas, nyan biasa. Bukan lé. Wah, bak lam kon nyan boleh peugah. Mak, itanyoe na akai tateupeue nyan apui, tapi lam apui tabloh. Lôn boh contoh laén, nyan lorong. Neupeuleueh leumo limong neuk lam lorong nyan. Neupeuhu apui bak ujong lorong ubé teupentas nyoe. Nyoe ubé panggong nyoe hu apui. Leumo hana akai. Ci neupicrok leumo hana akai nyan. Teuideuh apui, leumo hana akai. Igrob lam apui, pui gisa u likot. Leumo hana akai, iteupeue apui teutông. Hai jak, ireuneuh na akai, lam apui, lam apui, lam apui teuh uroe. Peugah lé, "Ya Allah, teuh geubi bala, apa salah hamba?" Pam dah berdua. I meulasah Teungku Imum meudoa, meulukok-lukok, "Allahumma dfa'nal bala wal ghala." Lagèe geumaén karate meudoa. Bak tulak bala, lam gampông lakèe bala. Peue lakèe bala? Pajoh ri. Oh, jalan keunoe. Lam kitab Tahrir jilid keudua. Tahrir Al-Syarkawi jilid keudua bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureueng pajoh riba, muwakilnya riba, wa syahidah, saksinya riba, wa kitabah, tukang tuléh-tuléh riba. Peuet droe ureueng nyoe keunong laknat bak Nabi. Kiban muphom laknat Nabi, dibenci kita sebagai umatnya Nabi Muhammad. Na seudeh teuh, han geutueng keu umat Nabi. Seudeh. Ah, ka jeuet malam nyoe ka jeuet piôh syara. Piôh. Teuma teungku pakon teungku geuteupeue hareuem tapi geucok? Lôn jaweueb, kon lôn jaweueb, lôn peugah tutoe Rasulullah. Peue neupeugah Nabi? "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia geutôb até untuk pandangan akhi. Toh contoh, ikheun lam ulèe teuh, lôn nyang peunteng beuna moto Rubicon ataupun LC Land Cruiser. Meunyoe kamoe agam-agam, kamoe usahakan HP beu-HP Abangda S25 Ultra atau Z Phone nyang lagèe keulokaih dua pintoe. Hana péng mita cara beuna HP nyan. Lôn beuna rumoh dua tingkat, hana cara péng mita. Lôn beukeurupok duek bak kursi dewan, walaupun uang dimainkan. Lôn beujeuet bupati, walaupun uang digoyangkan. Sogok menyogok terjadi, hana ia geulée keu nuraka, geutôb lé Allah pandangan nuraka, karena lam tangkorak duni. Han mustahil. Kemarin Bunda Eliza gerebek orang mereka itu, ada ditangkap itu anak mahasiswi itu. Ujong-ujong geutanyong sidroe pakon, lôn bayeue utang pakon, pulan puléh, lôn hawa beulagèe gob. Sampai na jaweueb putra, lôn hawa nak bloe iPhone 16. Rupanya nak bloe iPhone 16, korban iPhone droe. Hana ia nuraka. Pakon ureueng beuhe geumeukat sabe, tujuan nak le péng, nak na péng, nak kaya, karena niet donya. Pakon lakoe beuhe koruptor, karena cinta that keu peurumoh. Ikheun lé peurumoh, "Papa." "Iya, Mama." "Iding, kenapa sih Papa nggak ganti-ganti mobil? Mama nggak mau lagi Vanda itu. Kalau ada urut tu, geruduk, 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 geruduk di urut tu. Papa kan keuangan di kantor, Papa ambil dah sikit kan nggak apa-apa. Nanti kita tutup. Papa ambil dikit, Mama maunya HRV pakai sunroof." Ilakoe bak ipeureumeun keu burông tok-tok nyan, cok péng, ceumucue péng jak bloe moto. Ujong-ujong nyang sôk bajèe kunèng soe, peurumoh peue lakoe? Lakoe. Kasus KPK. Gara-gara peue teuma? Pikiran keu donya geutôb pandangan lé Allah keu akhirat. Geutamah lé Nabi beu treuk, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba." Memikirkan akhirat, Allah bi hikmah, Allah peuudép até nyang ka, soe kheun manoe nyan? Keujeuet até manoe. Até nyang ka maté, bèk tahe na inoe. Nyan kai lé, meunyoe meunan mak, pike keu akhirat, peue pike keu akhirat? Hab tamat péng gob 1000 rupiah péng gob. Teuingat, ya Allah, 1000 rupiah péng gob neutanyong singoh, min aina 1000 rupiah? Pane péng 1000? Kiban geutanyong singoh. An malihi min ainaktasabahu, dari pane harta ka usaha. Geutanyong lom wa ma anfaqahu, lheueh na harta ho kaba. Han ék tajaweueb, ya Allah, jangankan lôn jaweueb ata hareuem di hadapan Droen, ya Allah. Dum haleue han ék lôn, lôn peugah ceurita saboh ék deungoe. Hai peue han ék meudeungoe tok, buka lé. Masa Nabi Allah Musa salah lôn. Meunyoe kon Musa, Isa, ceurita jih, na sidroe ureuëng kaya meuninggai aneuëk geuh. Han ilée geuseumiyueb aneuëk, meunyoe hana soe tem jaga kubu seulama 40 uroe 40 malam. Geupeugah peungumuman, peungumuman, soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe 40 malam, seupeurlhée harta lôn lôn jok. Na keukayaan 15 miliar, 5 miliar geujok péng. Ubena ureuëng gampông mandum ijak, "Neubi lôn jaga, neubi lôn jaga." Dudoe geupeugah. Tapi jaga aneuëk lôn kon di ateueh kubu, peucit lam kubu. Kuhuruek saboh teuk sampéng manyét, manyét saboh keukah saboh. Dudoe geukheun lé ureuëng nyan, "Meunyoe lam kubu jaga, neujaga keudroe neuh." Jak woe jamé mandum meugeubeudoh teuk ureuëng gasien. Ureuëng gasien harta dua peue sagai, taloe ngon galang. Inoe peue ikheun? Paci, kampak peue ikheun? Galang. Meunyoe kamoe Pidie galang, inoe peue ikheun galang, ha? Eungkot. Cangkôi meunoe. Nyoe ata teumeutak galang. Galang. Harta gobnyan taloe ngon galang. Bak geupike meusém ék u glé pih ka hék that, meusém ujeuen han ék gak koh-koh kayée lé, bah geukeumiet kubu 40 uroe nak meurumpok péng 5 miliar. Geukueh uruek dua boh, uruek keu manyét saboh, uruek keu ureuëng udeb saboh. Lheueh geuseumiyueb, malam peurtama geujak Mungkar Nangkir kon bak manyét, bak ureuëng udeb geujak. Geukheun lé gobnyan, "Ho, kon lôn, ipak manyét deh." Geukheun malaikat, "Ka beutôi kah aju ilée." Geutanyong teuk, "Man rabbuka, man imamuka, man ikhwatuka?" Mandum ubena man, man, man nyang geuteupeue seuôt. Gasien-gasien taat keu Allah. Sesen keudua, pane péng ka bloe galang. Lheueh na galang peue kayée kakoh, teupo kayée kakoh, lheueh kakoh kayée ho kaba kayée, sehingga persoalan galang gohlom taloe ngon galang mantong 30 malam. Lheueh buet han ék lé geupreh geuteungoh bak teuh gak woe. Geukheun lé po kubu, "Bék nilai neuwoe neusaba 10 malam treuk. Neujaga kubu aneuëk lôn nak kubi péng." Peue geukheun, "Hana payah bi péng ri. Nyan péng cok pulang, galang-galang lôn, taloe-taloe lôn cok keudroe ri." Han ék geutanggong jaweueb, nyan galang ngon taloe han ék geutanggong, apalagi bermain nyang haram-haram. Nan deungoe. Hai, nan deungoe. Uroe nyoe pakon udeb le that habéh biaya. Heuet rayeuk. Na pengen mak udeb bék le habéh biaya? Na pengen? Na pengen. Meunyoe udeb nak bék le habéh biaya, udeb bék le that gaya. Nyoe fashion nomor satu. Tateubiet jak kota Banda Aceh, sang-sang keu gampông Siron tinggai. Teuta-eu gaya peurumoh payah takheun, "Masya Allah." Payah kheun, "Subhanallah, tabarakallah." Nyan ta-eu ucong peurumoh, ta-eu ucong lakoe, "Innalillah." Nyang ku. Teuta-eu gaya sang-sang peurumoh sekda, trok u Siron meukeunong sekdes na soe tueng. Nan deungoe. Nyang keujeuet Imam Ghazali kan na geupeugah. Peue bah Imam Ghazali? Hi meurangkasoe imeuduek-duek ngon ureuëng kaya. Geulhom lam até hubbud duni, cinta donya. Raneuk neumeu'en bestie-bestie droen orang hebat. HP mewah bestie droen, tas sampéng meuhai, jilbab meuhai, budak bermerek, lip berlabel. Karena teumeu'en ngon ureuëng kaya, treb-treb raneuk hawa lagée ureuëng ka. Sehingga watée hawa nyan keuh hana deuh lé haleue ngon ha. Nyang keujeuet udeb bék le ga. Mak, bahagia kon bak gob iduek, bak soe sit bahagia? Bak droe, deungoe lôn peugah konteks bacut. Ingat, nyoe nyang na HP tuléh aju, ka ulang lé lôn. Update status tu. Peue kata-kata jih? Ngieng keunoe mandum. Bahagia bukan pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Hana patéh lôn boh cuntoh. Neuduek ngon suami lagée lôn duek nyoe bak teras rumoh. Nyan jalan. Lewat gob jak meu'en ngon lakoe. Jaroe peuduek bak pha lakoe. Isinong nyan keueng cong bahu lakoe rab sawak meunan. Droeneuh neuduek bak teras grang, "Ayah, neueu gob weh." Ti teupeu meukiban teunang keu lagée droeneuh taho hana ba teuh. Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, sang-sang bahagia lagée ureuëng jak meu'en jih nyoe bukon? Rupanya ureuëng jak meu'en jih pih ngieng ucong droeneuh. Icukéh peurumoh icong honda, "Dek, na lôn bang." Eh, ka eu awak jih bak teras rumoh iduek bahagia, ka lagée kah tiep uroe ka pakat jak. Teuka pareksa bandua hana bahagia, pakon? Hana pandai mensyukuri nikmat yang Allah beri. Nan deungoe nyan? Nan deungoe. Udeb bék peuturot nafsu, beulagée ureuëng awai peugah, jak bak laku linggang, pinggang bak laku ijak, ngui bak laku tuboh, pajoh bak laku. Kana meunyoe lét nafsu nyoe habéh-habéh umi. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureusé lagée tang meubileueng angka, sa dua lhée peuet limong nam sampoe 100, han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Habéh-habéh. Teungoh mangat tajak Honda Nmax, sang-sang mangat PCX. Ban mantong takredit Avanza 2022, geulô habéh top kredit, ikoh lé Innova Reborn, sang-sang kapaih Reborn. Ka top kredit jih. Baru tapakée HP nyoe sang-sang mangat HP jih. Rumoh ban tacét mantong warna nyoe sang-sang paih warna jih. Han putôh pu. Kamoe agam meunan cit. Teungoh mangat moto nyoe hawa moto jih, kana peurumoh pijuet, sang-sang hawa peurumoh tumbon. Pijuet dan ék teungku tumbon dan teungku tu. Ha, jeuet hati-hati. Bék galak peuturot hawa naf. Wa baset, mulod bék na ata ha, nyang keu lhée. Bak mulod bék na perbuatan haram. Toh perbuatan haram, bék meuadok-adok inong ngon agam, bék. Nyan na teurimong ureuëng inong mulod bagi dua aju. Bah likot ureuëng inong ikeue ureuëng agam. Kupeue nyang meusapat-sapat. Ladôm na mulod lôn lheueh lôn ureuëng jak-jak. Nyan ureuëng inong jak duek, jak antit, jak thon bu inan. Jak thon bu mulod. Meunyoe kamoe deh kon thon keureutah. Ha, jeuet na. Adakala uroe mulod na dike, na dike-dike lingiek. Ataupun dike-dike péh hadrah. Jak sama-sama nonton, ureuëng inong pih nyang nonton. Meusapat-sapat keunoe keu panggong, ina-ina agam. Hanjeuet. Ka péh-péh bahô ureuëng inong ureuëng agam. Peue lom roh péh-péh bahô ngon mantan jameun ka bahaya ju. Rab péh padub. Yeh, Bang Fauzan ko. Ka mat jaroe, pajan abang oh. Nyan jaroe hana peuleueh-peuleueh lé nyan. Ka lagée lam filem Shah Rukh Khan laju. Ha, ha, ha. Ha. Cok lom HP, ujong-ujong CLBK. Cinta lama bersemi kembali gara-gara maulid. Nyang keujeuet, nyoe lôn koh bacut. Sabab ata ka lôn mulai peugah, langsung nyoe lôn peugah. Jangankan maulid, pesta pun bék na adok-adok deungon keumaksiatan. Uroe nyoe lôn kalon pesta tanyoe lam gampông ka iteubiet i luwa garéh pesta. Nyoe lôn peuingat beuh, pesta kon adat, pesta kon budaya, tapi pesta nyang geuyue lé Rasulullah. Nabi pernah neukheun bak Abdurrahman bin Auf. Peue neukheun Nabi? Tapeugét walimah bak peurnikahan gata walau sineuk kaméng. Walimah nyan khanduri geuyue hidang makanan keu jamé. Dan Nabi watée geumeukawen droeneuh ngon Safiyah, pernah geupeugét walimah, geuundang jamé geubi hidangan maka, nyang geubi Nabi kurma kering, roti tepung, lawok deungon susu kering. Ini dalil tentang ada perintah, ada anjuran dari Rasulullah untuk peugét pesta perkawinan, kheun bahasa kitab walimah, kheun tanyoe pesta perkawinan. Dan Nabi neupeugah lam saboh hadis, pesta pernikahan nyan geuyue peuzahir. Makna peuzahir geuyue peumasyhur dengan menikah fil masajid, lam masjid. Sunat menikah lam masjid. Alèh nyan geupeugah lé Nabi, pada hari pernikahanmu geuyue khok dafuf. Dafuf nyan rebana. Trok linto barô. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Yue khok. Ka han takhok nyan tameuida laén, tameuseulaweuet bak uroe pesta. Trok linto barô, ya Nabi, salam alaika. Tapi uroe nyoe ata nyan mulai dibalek bacut demi bacut. Tanyoe po rumoh lôn wajar lôn peugah, kareuna lôn jak dakwah, lôn peugah bak droen bék neupeubuet-buet ata hana manfaat. Bék abéh péng bak hana peureulée, neuundang MC, MC peugét acara dum. Kon hanjeuet undang MC boleh, tapi seukeudar bék meulanggeh ngon syariat. Bék sampai gara-gara jih teujadi joget-joget maksiet, ék ateueh panggong dara-dara barô joget-joget. Na peue hana lagée nyan? Dum ka, peulom nyang meukawen nyan areuti-areuti. Mia nyoe kheun Aceh seleb. Peugét pesta joget-joget, goyang-goyang, itu dikeluarkan daripada nalar agama. Ndak boleh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Di saat lôn sampaikan hal nyoe, padum malam u likot, na ureuëng nyang beungéh, teupéh, lôn hana pikiran, pakon hadih Nabi. Bada'al Islamu ghariban, wa sayaudu kama bada'a ghariban. Watée Nabi neuba agama dianggap terasing, ikheun lé jahiliyah, peue Muhammad ka seudeh? Jak peugah Allah Tuhan meudeuh takalon tan meutamat hanjeuet, dan Nabi neukheun, "Wa sayaudu kama bada'a ghariban." Singoh akan trok saboh masa Islam juga dianggap terasing. Peue makna? Di saat kita menyampaikan kebenaran, dianggap itu salah. Nyoe keuh nyoe Pak Geuchik. Lôn peuingat malam nyoe bak droen. Apabila buet salah tabiarkan terus berkembang, saboh saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Deungoe beugét, nyan ka jeuet piôh, bék na itiron nyoe. Kon hanjeuet undang MC, meunyoe na MC leubeh lagak acara teratur, tapi beumeusyariat. Peue teuma tugaih gobnyan? Tuka ranup lampuan, tuka payong, peusilahkan dua mempelai cong panggong, yue tamong lam rumoh keudeh seukian droe pajoh khauri, peuturi mertua, peuturi meulintée, peuturi abai ipar, silahkan. Acara pet capli, silahkan. Keupeue nyang jak goyang-goyang? Keupeue? Nyoe bék na Pak Geuchik gampông droen, di bawah droen pimpin. Biet cit rumoh nyan hana geudeungoe, raneuk keuchik, raneuk imum bék jak rumoh nyan, baih khauri keudroe. Nyoe hai ulok-ulok. Peugét i luwa pesta panggong beu-beu raya kan hanjeuet. Tapi bék ulok u kalon peuék tim-tim bridesmaid u cong panggong joget-joget. Ya Allah ya Karim. I tim bridesmaid nyan teuh ithok bajée hanjeuet meuta-eu pih. Teutap bajée warna beuwarna kilat-kilat. Meunyoe maron, maron kilat. Meunyoe ijo botol, ijo botol kilat. Lheueh cop bajée seumpet, intang-intang kieng likot pakai renda lom. Beumeubeuntuk meunan. Ukeran teuieu lé gob si beudeuh ju keunan. Na malée lom. Gob meukawen tanyoe lom nuraka, urusan. Nyoe gata nyang dara-dara deungoe keunoe. Bék teuhing, hing, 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 neupeugah. Nyoe hai. Hana peurusan, ata salah hai, deungoe lôn peugah tôb aurat ureueng inong. Lam kitab fikih aurat ureueng inong wajéb tôb dua. Toh dua. Yang pertama tôb warna aurat, yang kedua tôb bentuk aurat. Kiban tôb bentuk, bak meucindot bék deuh cindot, bak lhok bék teupui gob na lhok. Nyoe dicok bajée hai teuoh meujak, pih deh jak. Meuah cakak mak beuh sidi meutipék u luwa. Na malée lom. Tan. Nyoe lagée nyoe bak pesta, nyoe pesta nyan menjadi ladang na neudeungoe. Hei, na neudeungoe. Bék ulok-ulok. Nyoe Pak Geuchik nyang keu imum beusibak agam lam gampông. Nyang nyoe, nyoe nyang kon lé Aceh deh. Ha, bulan. Bék na peutimang hana mangat, hana mangat. Agama reuloh laju-laju. Nam bom. Nam bom. Buka. Na saboh teuk tamah lom. Tunangan. Uroe nyoe tunangan ka iteubiet i luwa jalur agama. Pinang nyoe geuyue lé agama. Tatanda bék icok i gob, i gob hai bloh lé keunan, ka na po. Tapi beumeusyariat, peue pasai jak ba ureueng agam, intu-intu barô ba, lheueh peugah haba ureueng tuha. Nyoe kamoe lam peuneurut trok teuka keunoe u siron. Jak eu bungong nyang na i gampông nyoe. Bungong inoe cukôp seureubak bèe ipo meusab-sab keudeh u lam peuneurut. Pane bèe bungong lam pot-pot ka beureudoh. Sabé teupuek bungong-bungong, abéh wiek-wiek bungong linto barô, pane bèe lom. Ka, Alèh nyan seuôt ureueng blah anoe, "Alhamdulillah, trok teuka dari lah peunurot keunoe gampông kamoe. Memang beutôi na bungong bak rumoh nyoe, tapi bungong rumoh nyoe manyang bacut. 20 neuk reunyeun barô trok teungku pot." Seuôt blah deh, "Bèk meu-20, 50 kamoe meupot. Tapi uroe nyoe nyang na meuba neuk reunyeun dua neuk. Eunteuk teumak cok bungong meuba 18 neuk treuk." Sehingga beudôh teuk teungku agam peusok in, biasa na pungui, peue nan pungui ubeut nyan, ekor peue keunan. Oh, dekor, hai peue ekor. Dekor, pungui bacut. Alèh nyan peuduek inan meusé nyang meukawen nyan, soe nan nyang agam nyan. Syukri. Tunangan dengan Fitri. Berarti S love F. Peugah lambang incin. Beudôh teungku agam, sam peusok incin. Mak jaroe inong peusok incin. Ya inong mak jaroe agam. Foto upload, hihi, lé inan. Nyan soe yue nyan. Soe yue pat kitab jeuet dah. Nyang keujeuet bèk galak nyoe kadang-kadang lakèe meu'ah. Na tokoh pih ka gampông nyoe, gampông Ilangén. Na tokoh-tokoh gampông nyan ka na teungku imum uroe nyan, na teungku imum, na pak geuchik, na sekdes nyan. Bak geupike, alah meubuet aneuk manyak, pane aneuk manyak reutak nyan, ka jipeugah aneuk manyak. Bak biarkan ata hana peureulèe, nyan keunan teujadi unsur maksiat. That maju, "Oi, lôn imum, hanjeuet meunan." Weh, nyan barô cocok. Na deungoe? Bèk ulok u, ka han ék tapeujuang agama, han ék tabi ileumèe keu gob, han ék tapeubeuet gob, bèk tareuleuh ata nyang ka. Jeulaih? Jeulaih? Gara-gara padum malam nyang likot beredar video lôn bak MC. Panah i lapangan. Sare awaknyan tam tu meucakap lôn. Hana urusan. Ha, nyang ka kumanok teutap bulut han kusurot. Pak ya ida, ida. Nampom hana. Nyoe keuh nyoe Pak Geuchik. Watèe buet salah ka ramé ureueng peubuet, hana soe tham-tham, oh tatham menjadi ladang permusuhan. Na muphom? Ah, wa baset. Mulod bèk meuadok-adok inong ngon alèh nyan mulod lom bèk na buet hareuem, bèk keubah seumayang. Sibok bak preh jamé luho, sibok bak preh jamé asa, seumayang tan. Nyang lucu kan nyan, panitia dakwah até seumayang. Cukôp meuiblis. Bèk lé, meunyoe panitia mulod, panitia dakwah hana seumayang, na palis? Lôn tanyong, adakah palis mereka itu? Jawaban, palislah. Jeulaih? Peugah droe Islam, seumayang tan, hék geuazan teungku imum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun teungku imum seumayang lé. Teungku imum, sakét dak pruet ku. Untuk geusalom, ikah droe teuk, luweue kuto. Nyang seumayang hanjeuet teupèh. Malam nyoe lôn peugah syedara lôn, aduen lôn. Sering tapeugah-peugah kafé peuhanco Islam. Sering tapeugah-peugah Yahudi peuhanco, tapi malam ini ndak usah lagi salahkan Yahudi dan kafir. Mereka memang musuh kita, tapi uroe nyoe nyang peuhanco Islam kon gob, kita sendiri. Siapa? Mereka yang meninggalkan salat. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuleuh. Lôn tanyong di siron nyoe na peue hana ureueng hana seumayang? Nah, berarti na ureueng peureuleuh agama. Mi, na neuseumayang, Mi? Siuroe simalam limong boh, 17 rakaat, salat zuhur jam 6, poh 4 luho. Brat sakét. Luho peuet rakaat, asa peuet, peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib lhèe, isya peuet, lhèe tamah peuet tujoh, Allah tôb nuraka tujoh. Amin. Seumayang suboh dua, rakaat pertama geupeuampon dosa malam, rakaat kedua geupeuampon dosa, amin ya rabbal. Han meumadang amin, amin tok meunyo tan seumayang. Muphom? Bèk beu seumayang. Allah, Nabi neujak cok seumayang lewat Isra dan Mi'raj. Ubak ateueh langèt ketujoh, tembus Sidratil Muntaha. Meunyoe meunan putra, salat jalur mi'rajnya kita kepada Allah. Salat jalur dekatnya kita kepada Allah. Salat jalur munajah kita dengan Allah. Salat jalur komunikasi kita dengan Allah. Neupeugah lam kitab tasawuf, seberapa dekat kita dengan Allah, begitulah Allah dekat dengan kita. Tapeutoe droe ngon Allah sijingkai, Allah sihasta toe ngon tanyoe. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa maknanya? Di saat tahudép lam gaséh sayang Allah, udép lam rahmat dan bahagi. Nan deungoe. Hai, bèk ilèe. Makhluk paling sempurna siapa? Siapa? Hai peue lé han seuôt. Makhluk paling sempurna di dunia ini siapa? Manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok keujadi. Pat lagak manusia ngon binatang? Manusia punya akal, manusia punya nafsu. Binatang punya nafsu tanpa akal. Bék ilée seunang beuh, lagak tanyoe diri keujadi. Bukan di sisi rot penilaian Pak Geuchik, mantong gét manok ngon tanyoe. Umi na manok di rumoh? Teungoh beungoh Umi cok breueh saboh reugam, Umi cruk likot moh. Bék ilée isi ron cara hôi manok kiban. Oh, saban ngon meureudu cit beudi. Krrr, ijak manok? Ijak. Na akai manok? Soe kheun na nyan? Manok hana akai, oh, tahôi ijak. Tacok ôn keureundong, tahôi kaméng. Ba, ijak kaméng? Ijak. Tajak u lampôh na tapula bak bi lampôh. Tukang kuh-kuh boh bi soe nan nyan? Mister Bai alias Bui. Taheuek-heuek bui idang peue iplueng. Bui hana akai tapi crok iplueng. Manok kaméng hana akai tahôi ijak. Manusia na akai? Na. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureuëng? Hana gét teungku deungoe, kaméng peue ureuëng? Na geubeudôh bak geuduek? Ah, kaméng beudi. Kota Banda Aceh lam Peunayong umumnya poh 6 ka itôb kidée wong Pehung nyan. Poh 6 itôb kidée, hana tateumeung teungoh meugreb Cina wét-wét. Tapi nyang wét-wét teungoh meugreb Cina raya mata. Cina ubit mata hanya ilop lam kamai. Nyoe Cina, Cina nyoe wét-wét nyoe. Huak geubi tsunami ka mubuet. Eya, eya Rabbana, ya Tuhan kamoe. Ah, ka mulai. Ulok-ulok. Mata na deuh kalon masjid tapi tutôp. Geupinyueng na deuh deungoe azan hana ipuru. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, Rhoma Irama. Ai, saboh contoh saboh teuk nak gét meunyum. Kadang ngon kaméng ngon ayoh hana meunyum. Umi neuturi asèe. Lakée meu'ah, neudeungoe babeh lé. Nanti dah cok dijah. Nyoe kuato ka biah lé. Asèe tapeutimang lé geutanyoe, peue tabi keupeue asèe tuleueng. Tuleueng tabi keu asèe, asèe itundok keu po nyoe bukon. Meuseu soe nan, nan asèe Bob nan nyoe. Bob, langsong ijak. Huh, langsong ijak. Peue nyang iyue, Bob picrok. Huh, huh, ipicrok. Maksud jih kalong. Asèe nyan. Peue tra tabi tanyoe keu asèe cuma tuleueng, tapi asèe ipatuh kepada atasan, ipatuh kepada pemiliknya. Betul tidak? Tanyoe peue tra geubri lé Allah, Teungku? Nafah geujok lé Allah, muka lagak, geupinyueng lagak, idong lagak, tuboh lagak, pangkat, jabatan, kekayaan, fasilitas geujok lé Allah, bu geujok lé Allah, tapi pakon teuhôi lé Allah hana patéh? Soe gét tanyoe ngon asèe? Neucok sigoe treuk, soe gét tanyoe ngon asèe? Lakée meu'ah gurée, kon gasa. Anjing gitu loh. Apa? Nan deungoe mana? Ah, geujeuet malam nyoe sadarilah dan insafilah. Insya Allah, Allah berjanji, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Oh, bit-bit. Padahai meunyoe Allah peugah hana payah gak boh inna, hana payah gak tokét tapatéh cit, tapi geupeutoké cit. Oh, bit-bit, oh. Salat mencegah keji dan Tapi pakon di lapangan Teungku, ureuëng na geuseumayang akai kok brok. Seumayang na geucue ata gob na, seumayang na geupeungeut gob, seumayang na geukheun keu gob pih na. Bukan salah salat, tapi salah pribadi dia, ndak punya ilmu tentang sembahyang. Seumayang ramé ureuëng jeuet, tapi ileumé seumayang hana. Maka wajéb jak beuet. Nan deungoe. Nan deungoe. Bék lé neukeubah seumayang. Walau akai mantong brok, walau mantong meujudi, walau mantong meuagam, walau mantong meuinong, walau mantong ceumucu, walau, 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 walau. Seumayang bék neuku, nan deungoe mi. Nan deungoe. Ka woe bak thot lom jamaah yang dimuliakan Allah, jeuem ka idunyoe 11.30, tinggai siteungoh treuk. Boh jiseuôt lé bék hana rupak ré meunteuk, poh padub tawoe. Poh 1, bit poh 1. Ha, tinggai droe ka woe lôn. Lelah dah. Dari tanggai 1 buleuen 9 ureuëng, Pak Syik. Hana piôh. Nyang na piôh malam Jumat di malam. Malam Jumat hana lôn jak dakwah. Pak, beureukan lôn jak cit, Pak Syik. Lam 4 thon nyoe, ikheun lé aneuëk lôn nyang phon. Terasa nyan. Meudub lé jantong. Peue ikheun, Abi tiep malam dakwah. I rumoh simalam tan Abi dakwah. Ilôn jiôh pikeran, nan teupeue ya lôn takot ikheun bak mai, neumita pendakwah laén u rumoh nyan nyang ya ku. Makanya malam Jumat itu ndak bisa diganggu gugat, bui sampéng rumoh dakwah hana jak. Bukai lé iklan dakwah bak na buka. Iji udeb bék serius-serius that. Peulom dakwah akhir zaman nyoe lôn jelaskan bacut. Kadang-kadang na pendakwah lucunya banyak, lôn peugah malam nyoe beuh. Nyoe dakwah akhé zaman nyoe lagée tamsé tabi bu keu ureuëng. Tujuan cit bi bu man kon han teuuet bu tok. Beuna kuah beulangong, beuna putra meunoe lom jih, eungkot sie teucroh ngon capripiet nyan. Nam deh ka geubeuet teuk bu tok mantong. Han teuuet bu meunyo hana ku, maka bék le that kuah sampai tan bu, nyan han jeuet cit. Bukan wa bak that lam bék treb that inan. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ka, jadikan Muhammad suri taula. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan yang dapat kita contoh. Yang pertama, akhlak Nabi yang paling mulia, yang membuat orang siron cemburu sama Nabi. Apa? Nabi mudah memaafkan kesalahan orang lain. Bak saboh uroe, dengar? Bak dan wawa, kalau kamu bedah-bedah, emang. Ha, kadang beudôh iklik sinyak hana peue-peue. Ya, hana iklik, neucuti na iklik. Meuseunyoe na idin malam nyoe. Na idin woe meunyoe sinyak ka iklik. Saboh teuk ka iklik yah sinyak i rumoh. Nyang ka na idin tik sampai karu gob. Woe ju. Peulaén meutamah aneuk miet tho keue. Bukan. Hai, mayang. Bukan baca até ka, wa basot. Nabi Muhammad pernah saboh uroe bak neuwoe bak saboh peperangan neupiôh hék yup bak kurma. Teungoh Nabi neumeuleupie-leupie, neumeudirui-dirui yup bak kurma, lewat seorang Yahudi. Yahudi nyan ka beureukan ka ipreh-preh Nabi nak poh Nabi. Tapi Nabi sabe-sabe neujak ngon sahabat, han mungken nipoh. Bak uroe nyan Nabi sidroe. Teungoh Nabi neupiôh hék yup bak kurma, itamong Yahudi icok pideueng, crab ipeuduek bak takue Nabi. Peue ikheun, "Muhammad, ka beureukan lôn preh-preh kah Muhammad. Sabe-sabe kajak ngon sahabat. Uroe nyoe kah sidroe Muhammad. Nyoe pideueng ka bak takue kah Muhammad. Meunyoe lôn tarek pideueng nyoe, putôh takue kah Muhammad." Ci jaweueb Muhammad, "Soe bantu kah uroe nyoe?" Nabi kita menjawab. Peue neukheun Nabi tanyoe? "Hana meusidroe pih nyang mampu bantu lôn keucuali Allah." Óh neukheun nama Allah lé Rasulullah, geumetar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe. Geusambot pideueng lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue kheun Nabi? "Bunoe kan katanyong bak lôn soe bantu lôn, inoe kutanyong bak kah soe bantu kah." Inanlah tinggi-tinggi kafé itu. Peue kheun? "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, keucuali gata tatem peumeu'ah lôn." Nyan, pageusik. Rupanya ureuëng raya su meunyoe gohlom talo. Meunyoe gohlom talo, wah, i, wah, i, wah, i, plok talo seungab lagée teupeulén panyöt. Gadôh ju ureuëng hana meuho, 5 thon ukeue meunyoe na geubeudôh lom meunurot. Ai maksud lôn kafé nyan kon pageusik kon maksud lôn. Bukan lé. Maka ibeudôh kafé nyan ilakée meu'ah, "Muhammad, tapeumeu'ah lôn." Geujok pideueng pulang lé Nabi, bayangkan. Ineuk koh takue Nabi, tapi Nabi membuka pintu ma. Geutanyoe hana peue-peue tuléh, "Ndak ada pintu maaf bagi dirimu." Nabi geupeumeu'ah, geujok pideueng-pideueng pulang. Peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, peutamong lôn lam agama gata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Akhirnya dia masuk Islam. Iktibar nyang tacok lé geutanyoe masyarakat Siron, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain, tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah gob, neutem peumeu'ah. Beuraya cit meututoe gob, neutem peumeu'ah desya gob. Ha. Peue lom nyang meunyangkot ngon ulée até, piôh. Geuklik-geuklik teungku. Kon hanjeuet kupeumeu'ah teungku, cit hanjeuet kupeumeu'ah, lakée dah aku. Nyoe kupeugah bak droeneuh kira aju, ka geuyue kira bak tanyoe. Nyoe kuceurita bak droeneuh teungku, ai kuteulée teungku. Ilôn hanjeuet kupeumeu'ah si Erna nyan teungku. Nyan si Erna nyan bestie lôn teungku. Dari SMP, SMA 2 kamoe. Watée kuliah pisah jih jak UIN, lôn kujak Al Muslim Matang. Dudoe kamoe beurata teungku lewat P3K kamoe sapat lom. Inoe jih seuréng jak-jak bak lôn tinggai saboh komplek kamoe teungku. Sabe jak bak lôn iba meumaplam culok lincah pajoh meutimon di rumoh lôn teungku. Ôt lakoe lôn geupuwoe eungkot 5 gun lé jih. Ikubah keu lôn ladôm ipuwoe keu jih ladôm eungkot gak kai teungku tapi ka tamong 2 thon teungku ka weueh that-that lôn. Adak meudeh kai puwoe eungkot lôn geupui puwoe ureuëng puwoe eungkot. Icok lakoe lé gob neutem peumeu'ah. Nyang kheun tem peucit bunoe. Pakon hana peumeu'ah sakét, ah? Pakon sakét até? Tanda kita bukan orang baik. Imam Ghazali mengatakan, "Orang baik tak pernah tersakiti walau disakiti." Meunyoe mantong sakét até taikheun gob, tanda kita bukan orang ba. Umi, ayah, mulai malam nyoe bukakan pintu hatimu untuk memaafkan kesalahan sesama. Ureuëng seuréng geukheun, "Hana kupeumeu'ah bah beujrai." Na ureuëng kheun? Hai, teuneukheun keu gob bah beujra, kon gob jra droeneuh. Droeneuh na neuseumayang, na neupuasa, na neuboh zakeuet, na neujak haji, na neumeuzikir, na neumeurateb. Kon meuratéb siribée, ratéb sijuta. Ka jatah tamong, ka na bak pintoe syeuruga, tinggai buka pintoe, blub u dalam. Tapi han jeuet-jeuet neubuka pintoe. Pakon? Cukôp ramé ureuëng nyang meunyangkot salah ngon tanyoe, jak seutôt tanyoe untuk lakée. Cuntoh, meuseu ka na bak syeuruga Kak Laila. "Oh, Kak Laila, oh! Neudong ilée! Soe kah? Lôn Laili. Laili toh. Hom. Ka peumeu'ah lôn Laila beuh, pakon salah kah ngon lôn? Nyang cu HP kah watée malam dakwah meulasah lôn cu." Geuwoe Kak Laili, trok Kak Hendon. Geujak Kak Masitah, geujak Kak Erna, Kak Nabon, Kak Non, Kak Masitah, Era Bumah, i Sapiah, i Fatimah, i Salbi, i Salbiah. Hana beutôi-beutôi. Ureuëng agam lagée nyan cit. Pak Fauzi ka bak pintoe syeuruga, geujak Pak Faudan likot. "Pak Fauzi, oh, neudong ilée, bék lé tamong syeuruga neupreh lôn. Lôn meuhan neupeumeu'ah lé droen han glah lôn bak nuraka. Pakon kah Fauzi peusalah ngon lôn? Pak Faudan, oh, nyang cét-cét peurumoh droen lôn." Han jeuet-jeuet tamong syeuruga, meunyoe gohlom tapeumeu'ah desya ureuëng la. Hai, bék hék that neupike kuboh cuntoh. Nyoe ija sawak nyoe mulai bunoe ka paih hampa. Ilong sigeutak beu pakai-pakai dah nyoe. Man bék hana hi sagai pendakwah. Ha, kan? Pikir pu ureuëng koh-koh naleueng. Bukai lé. Hai, neuintat suami neubak lam barô, jak ék moto jak u Medan. Neuba aneuk dua boh, si adék satu, si kakak satu. Ayah ka lam moto, si adék iklik puan. "Ayah, ayah bék treb-treb jak," iklik nan. Geukheun lé yah bak supir, "Bang, neudong siat jeuet." "Pakon?" "Si nyak lôn ka iklik, boh jeuet treun laju." Rab geutreun geupeugah haba ngon aneuk, "Aneuk hana treb ayah jak, 3 minggu ka ayah woe." Muah geutuah. Tuah si nyak mak tulông. Geubeudôh geuék ayah lam moto, ka aman jalan. Gohlom ka iklik si kakak. Jih gawat that iklik. Ayah kok jahat. Ha, adék geutuah, lôn hana geutuah. Lôn peue keu aneuk kakak, peue lôn kakak keu aneuk ayah. Ha, kakak palak li ma ayah. Bahasa Indonesia awak siron, palak li. Nyoe kupeuingat nyoe, nyoe ka toe-toe keu Banda Aceh, ka sok-sok lebai peugah haba. Bahasa Indonesia boleh, tapi beuna lam kamus. Ladôm na bi bu aneuk, oh, dua aneuk mamak lagi makan, ya Allah, dua aneuk li, aneuk li, aneuk li. Cilok kamus na aneuk li, aneuk li, aneuk li lam kamus na. Lebai nam buah. Nyan meunyoe biasa peugah haba lagèe nyan, "Kèe gak pih aku palak li make." Nyan meunyoe seuréng meunan lam seumayang lagèe nyan. Bak dong seumayang pakai lukum-lukum, "Usalli." Nyang geuteupeue lé malaikat lé rupiah. Bukai lé kon nyan boleh peugah. Peue boleh peugah, lheueh geutreun ayah gak tuwah sikakak, blub geuék ayah lam moto. Ka iklik peurumoh. Maka mungken tuwah lam barô, ha mungken khém gob. Cok peurumoh, cok aneuk, woe keunoe gampông, trok lakoe Medan. Pakon han trok? Karena gohlom glah ngon ureueng ili, meunan keuh syeuruga. Han jeuet-jeuet tatamong syeuruga meunyoe gohlom tapeumeu'ah desya ureueng laén. Meunyangkot desya, meunyangkot dosa, meunyangkot deungon taubat. Buka. Lôn nak peugah bab taubat. Malam nyoe lôn nak tanyong. Nyang ka trok-trok keunoe malam nyoe, na nyang hana meudosa? Nah, bandum mudong, lôn nyang peugah haba nyang tubai reudak raya miet nyoe pih cukôp jai desya. Bèk dipike ban jeuet pendakwah nyoe ka timang that nyoe, hana nyoe. Ban peugah haba lôn meunoe kon meunoe meunoe pikir lôn nyoe orang baik. Bukan, aku bukan orang baik. Sama-sama kita malam ini memperbaiki diri menjadi orang-orang baik. Mak, tanyoe ureueng meudesya na cocok lakèe syeuruga bak Allah. Nabi Adam padum boh salah? Saboh. Lam syeuruga Nabi Adam saboh salah, u donya geupeuteubiet. Itanyoe uroe nyoe i donya meureutoh salah, lakèe syeuruga na cocok. Nabi Adam lam syeuruga saboh salah, u donya geupeuduek. Tanyoe i donya dum salah, lakèe syeuruga cocok. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil. Ah, ci kheun arti ju. Payah boh arti lam. Maka na buet lam. Ya Tuhan lôn, syeuruga keu lôn hana patot. Dalam nuraka han ék lôn theun watèe neuteut. Neutueng taubat lôn nyoe wahé, ya Rabbi. Neupeuamphon mandum dosa, oh ya Ilahi. Ya Allah, syeuruga keu lôn nyan han cocok, ya Allah. Tapi han ék lôn theun lam neuraka watèe neuteut, neutueng taubat lôn. Meunyoe meunan, lôn peugah malam nyoe, taubat neubagi dua. Na desya ngon Allah, na desya ngon manusia. Desya ngon Allah 100 deurajat mangat tataubat tabandeng desya deungon manusia. Ngon Allah lhèe boh hadir. Nyang peurtama meunyeusal ateueh desya, nyang keudua benci keu desya, nyang keulhèe cita-cita tak kembali kepada itu. Allah Maha Pengampun, tapi desya ngon manusia wajéb tamah saboh teuk syarat. Na tacu ata gob, jok pulang, na takheun keu gob lakèe, hana meumada jak mat jaroe lagèe beungoh uroe raya i meuseujid. Uroe raya kan salam-salaman. Putra bak abah, dôh ramé-ramé, ureueng inong beudôh, ureueng agam dong ramé-ramé. Ureueng inong sambil keudroe-droe, ureueng agam sambil keudroe, meuseulaweuet. Bak jaroe, mat jaroe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Bak abah putra, lahé baten. Lahé baten. Lahé baten. Lahé baten. Nyan lahé peue, baten peue? Meunyoe ureueng inong leubeh, "Ya Allah, Kak Nur, lahé baten Kak, ya Allah, Allah alam." Lahé hana mampu, baten hana mampu, desya upat gob. Nyan, menurut pendapat Imam Al-Ghazali, beda pandangan dengan Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Al-Ghazali, mangat duek. Kon mangat duek nyoe sitimang, mata duek, su-su mata timang lam geulinyueng tu. Imam Al-Ghazali neupeugah, desya tanyoe upat gob barô sah taubat, óh lakèe meu'ah wajéb peugah asoe upat. Assalamualaikum Kak Na. Waalaikumsalam Kak Ni. Neupeumeu'ah lôn Kak Na beuh na kuupat droeneuh bak Kak Nu. Lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, wajéb peugah asoe, lôn tanyong nyang trok keunoe, neuteujeuet peugah? Neuteujeuet peugah? Meunyoe han teujeuet peugah mulai malam nyoe, bèk that meucot-cot asoe neukheun keu gob. Karena buet meuupat paleng mangat i donya, dak hana bu meuhi droe teuh. Buet meuupat hana payah penghormatan kon pidato jih. Meusapat ubena ibu PKK, gaskan. Peuhormatan lôn keu inong ibu keuchik, peuhormatan lôn keu inong ku imum, keu inong tuha peuet, keu inong kaur. Mari sama-sama taupat inong sekdes. Hana payah angku. Asai hana timang meutam tapeugah. Hati-hati. Sedangkan pendapat Syekh Hasanul Basri tentang desya upat, óh lakée meuáh, hana payah peugah asoe upat. Meunyoe upat gohlom geupeutrok, lôn lôn upat droen bak Pak Geuchik. Pak Geuchik hana geupeutrok asoe upat lôn keu droen. Óh lôn lakée meuáh, hana payah peugah asoe upat. Ini pendapat Syekh Hasanul Basri. Meunyoe meunan, kesimpulan yang pertama, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain, maka geutanyoe pun beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeuáh desya seusa. Deungoe bacut teuk. Yang kedua, lahir Nabi Muhammad lam kalangan jahiliyah. Mereka pemabuk, penjudi, penzina. Nabi berdakwah membasmi mabuk, judi, zina. Gampông Siron. Setelah peugét maulid, khususnya para pemuda, bék na lé lam mabuk, bék na lam judi, bék na lam zina. Mabuk, bahasa kitab kheun muskirun, yang memabukkan. Uroe nyoe disingkat lewat nyoe nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Peuet macam, maséng-maséng na tadroe. Alkohol terdiri daripada heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol disajikan dalam bentuk bir, Grandstand, whisky, brandy, double white, martini. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geukheun pil ekstasi, berbentuk tepung putih geukheun sabu-sabu. Zat adiktif na dua, yang pertama zat uhu nyang na bak lem cap kaméng, yang kedua nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Uroe nyoe paleng le di Aceh jenis psikotropika nyang berbentuk tepung nyang geupeunan sabu-sabu. Nyoe malam nyoe haba peuingat. Tho mantong lam kawan nyoe na teupeh sabe. Meuteue na, meunyoe hana, alhamdulillah. Ka jeuet neupiôh aduen. Apabila droeneuh candu sabu-sabu, dua boh hal akan menimpa droeneuh. Yang pertama, keunong peunyakét paranoid. Apa itu paranoid? Rasa malu nyang timoh lam jiwa yang berlebihan. Ya, keu ureuëng malée. Yang kedua, terjadi pembekuan lam sel otak. Watée ulée nyoe beku sel otak nyan han jalan utak. Watée utak han jalan, udeb lagée remote gadôh pengontrol. Meunyoe teubeungéh, adak ma ipoh, adak yah ipoh, ngon takue ikoh. Na keujadian di Aceh ureuëng poh ma? Na keujadian di Aceh ureuëng poh yah? Pakon di akhir-akhir ini nyawöng gob hana yum lé? Terjadi pembekuan lam sel otak. Teumpat seumaréng hana lé lam ulée. Maka han mustahil. Nyan, meunyoe meunan bék na sabe. Yang kedua, teukeudi na lam kawan nyoe, droeneuh nyang meukat sabe, nyang edar sabe, pembeking sabu-sabu, malam nyoe lôn mohon, aduen, bék bak neumita kaya, neupoh bijéh bansa, bék bak neumita hawa neuh keu fortune, hawa keu moto mewah, hawa keu pangkat jabatan, hawa neubeukaya, neumeukat sabe, sama dengan droeneuh ka neupoh bansa, droeneuh itamong dalam pembunuh bansa berdarah dingin. Jameun PKI, idrop ureuëng tanyoe, ipoh, ikoh keu punyueng, isie-sie ngon sikin. Tapi meunyoe droeneuh uroe nyoe neumeukat sabe, leubeh halôh bak nyan, neupoh bansa lagée neuracon naleueng ngon rondap. Dub na aneuëk bansa ka héng tangkorak uroe nyoe. Dub na aneuëk gampông ka pungo uroe nyoe. Peugah haba ngon jeundrop pageue, peugah haba ngon cangguek. Cangguek igrôp ceudeut, ceudeut itanyong, hojak, hojak, hojak. Nyoe bék cara lôn, bék kaseb. Ka, nyang keudua, pinah judi. Kiban teungku nyang geukheun judi, tersebut lam tafsir Khazin, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan, itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Jameun na teuingat mak maén ludo, teuingat? Glik, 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 glik. Ceudeut, ceudeut, ceudeut. Nyan maén ludo, nyang talo cok karet ikat geulinyueng, judi. Maén poli kamoe agam, nyang talo post up lapangan poli, judi. Maén seukak nyang talo bloe-bloe ié, judi. Yang namanya taruhan, walau kan péng, itu judi. Alèh nyan ka iteubiet fatwa MPU tentang judi-judi online. Ya, i MPU teubiet huköm online nggak boleh. Lam dua uroe nyoe ka laén lom cerita. Kan chip domino itu ndak apa-apa, itu memang dalam kategori olahraga. Olahraga. Cuci utak. Meudum kan olahraga, dub na gadôh manok gob, dub na gadôh tabong gai gob. Lanjut that glah kupeugah. Ang rupo keu nyang deuh. Ilôn ka beu bacut lom nyang pengsi. Selama setelah kasus Covid dulu, 2019, pendakwah nyang teunak Covid di Aceh nyang keu nyoe ureueng. Malam kuteunak cok uroe lakèe meu'ah kèe. Bubena teungku ikomen keu kèe meutabé. Padahai nyang kèe peugah tan miseue. Cit program gob. Ikheun keudroe kon gob kheun, tapi teungku cit. Nam peucang aneuk manyak aneuk dipeusapeue kan taikuti pemerintah. Lheueh bui Covid paléh nyan pih hana habéh-habéh ya Aceh meuthon-thon Covid. Ah, buka kamera lé-lé bong. Tajamun, tajamun. Ya, jadi setelah itulah berpengalaman hana lé kudeungoe sapeue. Lawét nyoe pat mantong lôn jak dakwah hana peue jak sah-sah ureueng meudeungoe lé. Ladôm bantuk dakwah nyoe geusawak ju keueng cong liung tanyoe. Nyoe deungku kan. Nambo ju. Takat ju, kan hana jeulaih gampông apa geuchik ngon tuha peue hana pai. Beutôi, apa geuchik péng gampông takat ju. Igat nyan lé takat kali nyang meuramah kèe tu. Kunak woe u Pidie Jaya ka lam peunjara Aceh Besar. Lôn idrop seudeukah icok gaji keu sakét that. Lheueh buet ilôn proses, proses, proses nak teubiet inan. Ha, nampak contoh model lah. Maka ulok-ulok. Ha, lheueh buet ilôn teubiet inan tuboh habéh péng 15 juta tuboh gara-gara peugah haba isi ron. Kreueh that peugah haba. Ha, tuboh 15 juta, seudeukah 2 juta, pat that jah deungon kèe. Eh, Pak Geuchik, kalau peugah kata nyan kaon. Bèk nak cok keu até lôn, meukupiké that kata nyan ka neubi, neubi. Ha, neubi, neubi, peugah bu. Ya, meunan. Ilôn jujur mi, bak nyang bab seudeukah ilôn hana usah piké, kali piké lewat nyoe. Lam rapat kan kai piké, peue apa-apa piké lah ilôn man. Nak kupiké that ilôn ka lagèe droe piké. Ha, ilôn hana mak, man jujur lôn peugah nyoe keu mak ayah, man saboh Aceh lôn jak dakwah telepon. Empat meunyo keuneuk syaihan raka. Telepon teungku, padum teungku seudeukah keu droeneuh kamoe nyoe paharok keu droeneuh. Hai, mi droeneuh seudeukah nyang kuat jak hari lôn. Dub nyang na nyang keu nyata lôn buet lôn. Hana peugah-peugah, karena lôn geudidik dakwah lôn, nyoe lôn peugah aju malam nyoe. Guru yang mendidik saya jadi pendakwah Abi Faisal Hadi. Insya Allah, tanggal 17 gampông Dayah Barô, poh Dayah Barô. Ha. Ha, nyan gurèe nyang didik lôn 5 thon geuba-ba lôn dari 2011 sampai 2015. Termasuk jameun thon 2014. Watèe neupeudai pidato lé Faisal di Lam Sayun, bak dayah Abu nyang ureueng inong watèe nyang geupimpin lé Tuis. Ha, lôn pendamping Faisal watèe nyan. 5 thon didik lôn geupeugah bak lôn syukur na lôn Nabi. Bèk pernah lôn deungö kah ka patok-patok seudeukah lam dakwah. Rasulullah ro darah geujak dakwah. Ulama-ulama geuseumeubeuet kitab geuro geubuka, ileumèe geubi keu umat. Dub nyang ibi seudeukah geutueng. Tanyoe pendakwah jak peugah-peugah khém icong panggong, teudiek seudeukah ka beungèh. Bèk na, siap Abi. Geujeuet Pak Geuchik, masa boh nyan lôn jak dub nyang ibi seudeukah nyan talông. Neubi sijuta, alhamdulillah. Meusé malam nyoe geubi 500, alhamdulillah. Cuma teuingat lôn paki teujeuet bi, ya Allah, deungon. Bukai lé, pajan cit lôn keu nak mayang, siat tu kada, oh. Bukai deungon mantong. Nyoe kameramen geukoh hidang nyan. Bèk paih hidang nyan geupeuek TikTok, ih, ambo kèe lewat nyoe meusalam. Ya awak TikToker nyan bi tupak ko, bak hana peureulèe iko. Nak le awak ikuti jih, peue paléh tu keunan. Bukai lé, deungon mantong. Ha, buka. Mungken man serius dah peugah haba ka dua jam kuboh haba-haba. Ha, mungken serius. Buka jamaah yang dimuliakan. Wa batat lam putra wa batat pinah judi, pinah mabuk. Yang keulhèe, pinah zina. Terjadi zina gara-gara pergaulan bebas, gara-gara media elektronik, gara-gara pakaian. Mi, han seulamat aneuk bak zina han. Mi aneuk lam pacaran. Nyang keujeuet tajak cok-cok lé agam neujok. Na jak cok-cok lé agam aneuk rumoh? Hana. Ha, hana. U agam u rumoh hana ijak bak binéh jalan ipreh lé aneuk droeneuh. Lôn lakèe meu'ah Teungku, lôn kalon aneuk inong lôn nyoe di Aceh, teuingat lôn keu aneuk inong Gajah Mada Medan. Ya idong-dong binéh jalan lah. Keunoe rukok num, tiba. Hai model dong preh cowok bak jalan mang keu hi atai Medan jih. Atai Medan nak idong-dong nak yum paling murah 50 ribèe. 50 ribèe nyan leueng karton keureuja. Na sijuta singoh. Ya Aceh iwét-iwét masa boh kota Banda Aceh sikrek teuma ibi. Iyuh meulimong dan. Nyan mak teutrok agam rumoh neujok pulang ijak ngon Honda Raya teusuet di mata neuh. Ideh cut tutu jih iga iPhone nyoe. trok lam jurông langsam. Tet, tet. Buka pintu. "Assalamualaikum." Buka pintu lé mak. "Ya Allah, Muzammil lagoe." "Peue na pakat Muzammil?" "Na intan mak, iin Bang Muzammil ikeue." Lheueh manoe-manoe sôk bajèe, "Mak, izin bentar ya." "Mau ke mana?" "Mau pergi ke kota bentar, mau bikin laptop. Laptop kakak dah rusak. Ada Bang Muzammil ajak pigi." Honda, Honda Warrior, sila keue likot mukleh jih. Sila keue lhok, sila likot manyang. Meunyoe neuduek cit that meusampéng lagèe lôn duek rhot neuh. Ujong-ujong geuphang likot. Nyan watèe iphang likot, ubena jén nyang na lam komplek kuburan umum, keunan ijak bak Honda nyan. Teuma meunyoe Honda nyan ka manyang sila likot, watèe aneuk inong iphang likot, otomatis manyang aneuk inong aneuk agam, Honda seuntang meusuyok ukeue. Teuma meunyoe irhém sigam nyan, peue keunong bak ulèe sigam nyan? Bung, bung keunong. Sesuatu yang berharga bak tuboh aneuk inong keunong bak ulèe aneuk agam, nyan lagèe keunong setrom listrik bak ulèe teuh. Ya, até sigam nyan hok ba, hok ba, hok. Udeh ulèe lé ba hok deh. Ya, teut-teut jagong. Meunyoe kamoe ideh, yak ba ucok geulungku, yak ku-ku u. Boh u na bak aneuk inong, geulungku na bak aneuk agam. Meunyoe Aceh Timu, uba iba keudeh bak kuala beukah, yak beukah-beukah kuala. Ya, dueklah binéh laôt, khém-khém, ingat mi beuh, ingat. Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwar. Kubuet Teungku Akwar, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuk bak kudok ureueng inong. Teumeusapat ureueng inong ngon ureueng agam, isinong nyan lagèe glang keunan racôn laju. Nyan pas jadi, ie agam pih nafsu makin tinggi, lampu Telekom tit, tit, tit. Pulang agam-agam mulia bacut, peugah gombal bacut-bacut binéh laôt. "Adek." "Ya, Bang." "Tahu nggak apa beda adik sama ombak?" "Nggak tahu, Bang. Coba adik tengok itu ombak. Ombak bicahnya di pesisir pantai, tapi kalau adik bicahnya di hati abang." Isinong nyan teudeungoe bahasa nyan bulèe geude, ceudeuet, ceudeuet, ceudeuet bulèe geude. Pajan teukeujot tiga bola ka beureutoh tiang gon ka patah. Watèe ka lheueh keujadian baru keulieng, "Abang jahat." Kupeue lom, kupeue lom bola ka cok. Woe teuk u rumoh keunoe gampông siron muka kamera keulimak, "Kenapa Intan?" "Gak kenapa-kenapa." "Pak Kawau, kuak peugah laptop." "Soe peugah laptop Muzamil?" "Ma pakon jipeugah obeng bungong sajan ni." Anco laptop meuasap sikureueng buleuen kumong laptop. Jeuet kubuet. Nyang malèe ureueng inong peue ureueng agam. Oh, hana peue nak peugah, "Man Teungku meuseu meunoe Teungku kan, si kakak na ibeuet 7 thon. Itunangan ngon Teungku, Teungku na gak beuet dayah 15 thon. Man gak cok Teungku siat kan gak jak u keudè, 400 tekstil. Yak bloe ija bajèe untuk pernikahan. Man ngon Teungku ijak keu hana peue-peue nyoe." Neupiké Teungku nyoe hana alat sajan keuh? Ija-ija krong lah beuet ipo. Meunyoe kon gara-gara nyan hana peungaroh jih Walid nak Dewi boleh. Wah, beurah. Teuruban lapan lapéh na teulheueh ih. Keujeuet ilôn hana hireuen lôn baca koran, pimpinan dayah oh ngon murid nyan biasa mantong. Karena ka lheueh na lam kitab, Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Basisah, meuribèe aneuk murid, ipo lawan, ujong-ujong meuramah cit. Peue lam tanyoe Syekh, Syekh soe? Nampo mah? Ha, keujeuet ilôn kamoe geupeuingat lé gurèe. Nyoe gata nyang peugöt-peugöt dayah, nyang gurèe-gurèe muda, adak jeuet bèk buka komplek putri. Bah geupeutimang lé ureueng tuha-tuha. Karena bahaya. Nyang peurtama, bahaya donya hana jeulaih. Nyang keudua, murid uroe nyoe beda ngon murid jameun. Murid jameun peugah abah hana meuhèk-hèk ngon teungku lagèe na. Ngku, bibu neuk. Teungku, meunoe geutak boh. Teungku, lôn awak boh. Meunan ju inoe kan. Walid. Walid Irma jak awak jeuet. Meuyok-yok Walid. Meuyok-yok Walid. Peugah-peugah. Ha, keujeuet malam nyoe peuingat. Meunyoe meunan tacok keusimpulan putra, meudum ngon teungku ancôi, pulang ngon kon teungku, pai. Na deungoe? Nyoe hanjeuet, adat teungku that pih hanjeuet sit. Peugah nyoe teungku peugah keunan. Hanjeuet, hanjeuet. Sit lé gob, teungku, peue huköm cewek? Hana peue-peue. Nyan teungku nyang payah ruqyah. Teutap hareuem, hareuem, peugah laju, hareuem meucewek. Man teungku droen na gob meucewek, hai kèe kutheun. Abéh. Nyoe bèk kareueng ujong teungku ka kieh, kieh puroh koh puri. Hanjeuet. Lagèe geutareh laju. Nyang hareuem, hareuem. Nyang haleue, haleue. Walau droe teuh hai tapi na. Nam phom. Nam phom. Han seulamat, han. Meunyoe ka ijak-jak ngon agam, ka ijak maén-maén, walaupun hana cetak gol, nyang bola kiliek pasti. Na deungoe? Ha, seulamat keuh. Habéh geuh. Jaga roh beugöt. Ya? Dipat luwa idong-dong ni. Wow. Nampak mana, Mi? Ka, wa bak salaf. Yang kedua, penyebab zina gara-gara pakaian. Tapakèk pakaian mengundang birahi gob, tapakèk pakaian mengundang syahwat gob, itu ndak boleh. Pulang bajèe-bajèe karet, nyan bajèe kamis karet, sempit, jilbab sawak keunoe, ah keunoe. Jak bak jalan, di polisi tidur pih leupah jai. Polisi tidur, jih ka hana tidur. Ah, man gob bak keudè kupi. Bahaya nyan. Na deungoe hana? Cukôp le uroe nyoe hana malèe kupi ureueng sawak ciek. Kecuali badan pijut lagèe triplek nyan hana masalah. Nyoe badan, bukan lé. Wah, masalah. Ada nyang peugah habéh. Bukan bèk trép-trép inan meurama. Inan trép-trép inan pih trép bahaya. Inan trép-trép, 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 trép-trép. Bukan. Yang pertama, ka putôh. Yang sulit. Yang pertama, pinah mabök, pinah judi, pinah zina. Iktibar nyang keu lhèe. Lahé Nabi Muhammad lam kalangan jahiliyah, jahiliyah udép meukelompok-kelompok, jahiliyah udép meukabilah-kabilah, jahiliyah udép meufirkah-firkah. Meunyoe meunan, lahé Nabi Muhammad mampu mempersatukan jahiliyah yang pecah belah. Akhirnya mereka bersatu lam bingkai Islamiyah. Lahé Nabi Muhammad mampu mempersatukan mereka dari menyembah berhala Latta wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iktibar yang kita ambil pada ini malam? Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa dah. Lôn tanyong gampông Siron na paké-paké ureueng? Hana. Dawa-dawa? Hana. Meuyeuh-meuyeuh? Insya Allah. Paké ureueng gara-gara wanita. Harta, tahta, wanita penyebab kehancuran. Teuh harta, adoe ngon aduen meumat-mat parang meureuga-reuga boh soh bak prai lampôh. Na keujadian? Na. Nyoe malam nyoe ho na aduen lôn syara, ayah. Ci neuduek neureunungkan dia. Ureueng syik neujameun geukeureuja uroe malam banteng tulang yak tuh upah pat-pat nyang jeuet, geumita péng 1000, 2000, 10.000, 20.000, geubloe tanoh simeter-simeter, keupeue geubloe tanoh nyan? Keu tanyoe aneuk. Bèk maté gobnyan tanyoe aneuk meuraba-raba, tapi di lapangan keujadian leupah geuwoe ureueng syik bak Allah ngon 50 senti han sabe tatem paké sampai teubiet bahasa, "Bang, meunyoe lagèe nyoe model, maté droeneuh hana kujak, maté lôn bèk neujak." Ikheun lé bang, "Lôn lagèe kah cit, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn." Kiban tajak ka maté. Paké gara-gara rumoh tangga lakoe peurumoh krek-krok gara-gara beulan. Kheun lom uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang. Nyoe lôn peuingat bak droeneuh malam nyoe mi beuh, asai na pat neupeutheun, neupeutheun. Bèk droeneuh peuturot ego droeneuh, lakoe peutheun ego droe, nyang korban siapa? Anak. Inong bak mita linto laén, di agam mita inong laén, aneuk nyang meureuh-reuh. Cukôp le aneuk nyang konflik, aneuk nyang broken home, nyang anco mak ngon ayah jih frustasi pikiran, reuloh batat jih. Nyoe lôn peuingat malam nyoe, nan deungoe umi. Ai nan deungoe. Ka neumeukawen, bismillah tawakkaltu 'alallah, lanjut. Lakoe brôk akai saba. Ureueng inong nyang saba ateueh brôk akai lakoe geubri pahala lagèe pahala Asiah peurumoh Fir'aun. Ureueng agam nyang saba ateueh peurumoh brôk akai geubri pahala keu ureueng agam nyan lagèe pahala Nabi Ayub saba ateueh geubri sakét. Nyang keujeuet tanyoe ureueng inong tawoe u rumoh peurumoh pèp-pèp gusuk dada, "Ya Allah, nyoe keuh nyoe pahala Nabi Ayub." Sabab lôn peuingat bak droeneuh ayah beuh, meunyoe peurumoh droeneuh ka geubaca rukon khutubah bak ulèe peuratah, nyan ka jeuet woe-woe. Ha, meujan teungoh. Lagèe kira. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab, sesekali perempuan itu pendek akal. Maka tanyoe ureueng agam nyang panyang akai, bèk peusabe puk ngon awak paneuk akai. Paneuk akai. Ya. Ureueng inong nyang saba ateueh brôk akai lakoe geubri pahala lagèe pahala Asiah peurumoh, Asiah pat geuduek lam bidadari, kenapa Asiah mampu masuk syurga? Karena Asiah mampu mencari ridha bangunnya. Na brôk akai Fir'aun, lôn teuingat that-that watèe nyan mak na rulông ngieng. Ikheun lé Iblih bak Fir'aun, "Un, wan, kok paléh kah?" Peue jeuet kheun kèe paléh? Paléh-paléh kèe Iblih, Kuakui Allah Tuhan, tapi paléh-paléh kah han kuakui Allah Tuhan, kapeugah droe lom Tuhan. Paléh Fir'aun dicap lé Iblih, tapi Asiah mampu geumita ridha Bang Un. Teuma lakoe droeneuh kon-kon Fir'aun. Man teungku akai brok bacut saho noe olah-olah aju. Ureueng inong, Pak Geuchik, ureueng inong han geupatéh syeuruga bak lakoe. Lôn kheun bak jamaah lôn, syeuruga ureueng inong bak lakoe, geutanyoe roh, hop teungku. Sangkon. Pakon meunan min buah, kiban cara syeuruga bak lakoe, ta eu lakoe meuhi neuraka, weh nyan. Lôn peugah ilôn adak hi neuraka, syeuruga bak tapak gaki sigam neuraka nyan. Sikalon keudeh na hi neuraka? Hana. Mak, mita ridha lakoe, nan deungoe umi, euk nan deungoe, teuguwoe lakoe meurangkapah hana geupuwoe sapeue bèk pèp-pèp. Peuseunang lakoe, "Ya Allah, ayah ka neuwoe." Geukheun lakoe, "Man pakri lé hana ngon lôn bloe sapeue hana pèng." "Alah ayah, ilôn hana neupuwoe sapeue hana peue-peue, nyang peunteng ayah ka trok woe." Geukheun lakoe, "Pakon meunan kapeugah?" "Hai ayah, hi, lakoe kak jih likot moh ka 3 minggu hana geuwoe-woe. Droeneuh mantong teuntém woe-woe." Alhamdulillah, meukheueh lakoe, man cok roh hana kuah paki, ayah teunang, mamak udah masak. Peukuah pucok keureundong pageue teupeulemak. Geukheun lakoe, "Man han sakét pruet teuh?" "Ayah, kaméng bak-bak pajoh hana goe sakét." Umi na pengen mita ridha lakoe mi? Lôn beudôh lôn peugah lhèe macam. Nyang peurtama, tugaih ureueng inong nak seunang lakoe, peulagak droe keu lakoe. Ci deungoe lôn tanyong bak lakoe ragab, neuseuôt. Seunang peurumoh nyoe. Na seunang peurumoh lagak? Beuraya su, na seunang peurumoh lagak? Seunang. Meunyoe seunang, bloe jok péng bloe budak. Lagak peunteng, skincare kriet. Mak, peulagak droe keu suami, dub na lagak ubé-ubé lagak. Keupeue tapeulagak droe keu lakoe, lakoe tai-eu inong gob beutingat keu inong droe. Nyoe kon asai kamubayang peurumoh gob tutôp mata keu inong droe. Ikamoe teuh muwoe kantô, muwoe keudè, muwoe bak hék, teuh meu-eu droeneuh beupuléh hék meu. Nyoe kon tawoe bak hék, teuh deuh droen hék-hék laén trok. Nyoe dub-dub noe lagak ka gahi ureueng nyoe. Nyoe dub-dub noe ka jeuet. Teuh woe lakoe peulagak, nyoe kon teuh woe lakoe jinguk yue moh nai. Tingat lakoe pané utôm bak sawét nampak rumoh nyoe. Ôk keumong lagèe sarimi maté kompor. Bajèe peuet-peuet lagèe kab lé asèe. Anco peunyakét abang. Pih kiban cit nyoe cit peulagak droe lagèe nyoe. Ha, singoh uroe cit praktek. Ha, woe lakoe poh 3, "Assalamualaikum." Beudôh bagah, "Waalaikumsalam." Com jaroe. Muah com. Pasti geutanyong sabab beureukan hantom. Peue geutanyong, "Ho reuncana?" "Hana ayah, man tumben lagak rak kau." "Hana, mamak preh ayah." Keu lakoe, nyang beutôi kapeugah, nyang beutôi kapeugah. Ibeudôh seumangat ureueng agam lagèe kuku Bima pakai boh iték ijo, sipak bang. Ulèe hék ureueng agam. Nyang keudua, ureueng inong beucarông magun. Bèk jeulamé 20 manyam, 12 manyam lagèe Pak Geuchik peugah, bangai meugom. Na peurumoh tahôi ukeue, iplueng u dapu, tayue rhah pingan, itugom bu, tayue crôh boh iték mata sapi, tamasak mata keubau, angoh meunan. Nyang keulhèe, ureueng inong beumanja deungon, na geupeugah Pak Geuchik, uneuen bak lôn teuduek-duek di kantô bunoe. Kheun Pak Geuchik bak lôn, ureueng inong sidroe nyoe gurèe mandum manja ngon lakoe geupeugah. Hai lôn patéh. Hai paleng-paleng manja buleuen phôn meukawen, nyan lôn patéh. Meunyoe buleuen phôn, insya Allah Pak Geuchik, pajoh bu lam kama, hidang pakèk prasmanan, lakoe hana iwoe telepon. "Assalamualaikum bang." "Waalaikumsalam." "Abang pat?" Bagi dia, "Abang woe ju jeuet. Nyoe bu ka lheueh adék hidang, adék hana pajoh bu preh abang. Meunyoe abang hana woe, adék hana pajoh." Nyan meunyoe ban-ban meuka, meuseu reutak-reutak nyan, ék tapreh lom. Reutak-reutak yub cenda nyan, hana soe nak preh lé nyan. Meunyoe ban meukawen, buleuen phôn meukawen, pajoh bu eungkôt muloh duek di sampéng, "Idi abang hati-hati, mamak geupanggang muloh hana eungkôt laén. Nyan muloh nyan kan kok jai tuleueng, eunteuk abang huk." Kan huk, huk. Na aneuk meulhèe boh buleuen bang huk keumah neuh. Beumanja, nan deungoe peue hana? Hai, Nabi Muhammad cukup manja ngon Aisyah. Pernah dua geumeulét-lét lam keubon kurma. Bak saboh uroe Nabi geupeumeunang Aisyah, geupeutalo droe geuh. Bak uroe keudua geupeumeunang droe geuh Nabi, geupeutalo Ain. Itanyoe hana keubon kurma, nyang na lorong. Lam lorong nyan laju. Mama, papa, dil mera. Beumanja. Lakoe kadang nan nyoe Pak Geuchik, nyoe lakèe meu'ah meusidang. Pak Geuchik, kan? Ada bunda Pak Geuchik, Pak Geuchik jak Medan. Adapun tho lé meurasa, hai hon jana, nyoe lôn nak jak u Langsa siat. Peue cara? Na pertemuan keuchik-keuchik mandum di sideh, ideh rapat. Peugah beugöt. Hati-hati ya, doa mama selalu bersamamu yang. Ha, meunan. Oke, oke. Ladôm keu meunan akai peurumoh. Cantak. Nyang beugöt akai. Bèk mata seso-seso, cok inong gob landok tulau. Nyan meunyo model nyan neukheun kon 3 minggu geujak, 2 minggu hana geuwoe-woe. Man meunyo na bahasa lagak pulam su göt bacut meulagu ngon lakoe, neumat jaroe lakoe, ayah. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Geuneuk jak, tah bak jaroe, pok rot u yup. U dalam geutamong lom, kubuet hom. Ka u dalam kubuet lôn lom. Ha, na deungoe peue hana? Beumanja ngon, na deungoe Umi? Oi, na deungoe? Hana teumpat laén syurga istri selain di bawah ridhanya para, ingat, teuma teungku pakon lôn beungéh keu lakoe sabe? Ha, peusan lôn. Iblih watée geuuse lam syurga jameun peue ikheun, "Ya Allah, lôn teurimong neuuse lam syurga, neupeutamong lam nuraka, tapi neupeuidin lé keu lôn siat. Lôn nak mita ngon sampoe kiamat donya, bék sidroe lôn lam nuraka." Iteupeue lé Iblih jalur syurga droeneuh bak ridha lakoe, nyang keuinan igée-igée lé Iblih bék neumita ridha lakoe. Asai ka karu ka isah lé Iblih. Ka lawan. Ka lawan ju. Ikhlaih até neuh, hai kah ngon jih, jih meupéng tan. Lagak kah na, hana muphom lé teuh. Ka kheun lakoe tumpam hasil dongkrak Iblih. Tajak u kantô, meurumpok Iblih saboh treuk kantô tu. Trok kantô duek ngon ngon ikheun lé ngon pakon kak tahe-tahe that. Na masalah ngon yah sinyak. Iseuôt lé ngon nyang geuakai. Hai, bandum tanyoe na problema lam keuhidupan. Arungilah rumah tangga bagaikan gelombang di lautan. Óh watée raya gelombang bék seunang pakon, óh watée raya gelombang bék gabuek pakon, na tudoh nyang cukup lagak. Óh watée na keutudohan bék seunang, na gelombang paleng besar. Nyan ngon nyang gét, iseuôt lé ngon meurok akai. Alah kah, meunyo kée-kée inong, lakoe-lakoe luwa kusipak. Ha, nyan nyang seuôt nyan kon Iblih, ma Iblih lom. Nam phom mi? Nam phom. Teutap igores lé Iblih, hai tem mita ridha lakoe pakon, iteupeue lé Iblih, rot mita ridha lakoe tamong, maka inan digege-digege lé Iblih. Nan deungoe? Nan deungoe? Saboh treuk nyang teurakhir, Pak Geuchik nyang berbahagia. Ka poh 11 lewat. Boh teuk. Nikmat paling agung lahir Muhammad membawa Islam sebagai, "Udkhulu fis silmi kaffah." Tamong tanyoe lam Islam beusempurna. Bék KTP Islam, sikap tanyoe, tingkah tanyoe, pakaian tanyoe tidak mencerminkan kita orang Islam. Kira-kira uroe nyoe Islam maju atau mundur? Mundur. "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe kon mandum ber-KTP Islam? Ah, na mandum muphom Islam? Tidak. Terkadang Islam, tapi pakaiannya bukan, yang kedua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Nyoe meunyoe lôn tanyong, kon nyoe mandum rumoh na Qur'an? Nyoe. Tapi na mandum jeuet baca Qur'an? Tidak. Meuseu tatéh sidroe-droe Pak Geuchik kan? Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Lôn yakin le tinggai ngon woe. Bék sulet lôn cit lam puasa na tadarus i meulasah. Nyang lagak awak beuet ka lheueh taraweh siat poh-poh 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh 4 saboh. Uyok-uyok mim. Afala ta'qilun. Menyangkut agama sering tapeugah-peugah sabe, "Ad-dinu biyadil fata." Agama bak jaroe aneuk, cit ôt, nyoe meulasah siron nyoe, beujujur bék sulet. Limong boh watée nyang azan aneuk muda peue ureuëng tuha? Pati maju. Ureuëng tuha azan, tapi keu almarhum meulasah. Geutok-tok mi batuk lom mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teugeubang suboh kon jaga teungeut sigoe treuk. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda di depan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Anak muda jadi imam hana terasa 20 rakaat tarawih, beutôi? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Bahkan makmum raya su amin, imum raya su. Mami imum MM. Taf, lurus sarapan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, murid nyan laju. Waladdallin. Ilikot, amin. Man meunyoe nyan imum tarawih, bila ka adoe nyan bacut? As-salatu tarawih rahimakumullah. Pakon aneuk muda uroe nyoe hai tem azan? Jawaban malée. Pakon malée? Gara-gara hana ileumèe. Meunyoe keu su cukôp lagak-lagak. Iduek bak tutue keu lagu. Andai dipisah laut dan pantai. Ha, mungkin. Ha, mungkin bisa dua, ha, mungkin. Ini lagu-lagu mumang tu. Tapi teulanjut miet bang na azan, oh, bek lu, bek lu. Ah, ka jeuet malam nyoe tajaweueb. Dengan ilmu hidup jadi muli, dengan seni hidup jadi, andai kata punya ilmu, punya seni. Ikamoe hidayah. Lôn beuet Darul Istiqamah Abu Qasim TB Bireuen. Ha, meunyoe ureuëng nyang geutelusuri dayah, geutahu siapa sosok Abu Qasim TB. Kamoe dayah ndak pernah diajarkan do re mi fa sol la si do, ndak pernah. Mandum dayah hana do re mi fa sol la si do. Tapi kenapa dari dayah bisa melahirkan penyanyi-penyanyi? Husni Almu, Baten Meupake, Muna, Munawarah, dia alumni Kuta Krueng. Salbra Muda, le that ureuëng lam donya nyang seumbahyang, alumni Fata Seulimum. Kenapa kami di dayah ada seni sendiri malam Jumat? Nyang keunong ceuramah, nyang keunong magun, nyang keunong seulaweuet, nyang keunong meulagu, nyang keunan kamoe meuolah-olah. Tuléh lagu, watée sithon sigoe na acara Muharram, tuléh lagu sithon. Lam asoe lagu kheun keu gurée. Gurée agam kalon cewek putri. Di gurée inong kalon cowok putra. Nyan buet. Jadi, di situlah kita mi belajar seni. Makanya jak buet. Neu awak dayah tem seulaweuet meu deh. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ada seninya. Aci ék keu awak dayah. Hana geubeuet-beuet bang nyan, meuseulaweuet bakai. Allah ya Nabi, salam alaika. Tuhai rama ngon umu ureuëng kheun. Apa ni? Boh bék lé. Na hana meukarat awak kan? Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Nyan imeutuwah nyan umu rab 90. Nyan peue-peue ikalon jeuet keu lagu. Ikalon ureuëng plueng-plueng beungoh. He, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk bina jasmani satu dua. Jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama ijak keudeh u sarée na ieu ureuëng koh-koh pisang ayam jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal jangan ditebang. Jeuet keu lagu ni. Teuma meunan nyang album teuh, oh, berubah. Aneuk peugah beutôi, hidup punya, tapi nyoe aneuk muda gampông Siron bék salah muphom. Apa aneuk muda? Aneuk muda mantong Soeharto. Atau kadang malam nyoe aneuk muda lheueh-lheueh tenda peugleh panggong ka suboh meugiak azan treuk. Ingat geuba Teungku Syukurullah meunoe Rhoma Irama dangdut. Ah, mubuet macam tu. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Nyang pageuchik neupasoe lumpang lam krueng nyan dia. Beujeuet keu umpeuen meuruwa. Ah, beuka wa bak sat lom. Meunyoe meunan na sayang keu agama, ci seuôt na sayang keu agama, na cinta keu Islam, na pengen Islam jaya kembali. Satu konsepnya, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkang, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Islam di Aceh angkat kaki, meunyoe majlis taklim, balai pengajian, pesantren, dayah hana lé ureuëng jak beuet, maka Islam angkat kaki di bumi Serambi Mekah. Nyoe tutoe almarhum Allah maghfir lahu Abu Tu Blang Blah dih. Meunyoe peuet boh teumpat nyoe maté, dayah, balai beuet, pesantren dan majlis taklim, Islam angkat kaki. Umi, hana hayeue Islam di Aceh. Paleng hayeue Islam pat? Di Spanyol, Andalusia. Nan teumpat Spanyol, lewat Blang Bintang, lewat Ui. Di Spanyol mak na saboh daerah bernama Cordova. Inan na saboh meuseujid, lam meuseujid na mimbar, di ateueh mimbar na palang salib. Keu jeuet palang salib di ateueh mimbar, tanda mimbar meuseujid ka diambil oleh orang, pakon hana ibah mimbar, tanda awai bak Islam. Timoh tanda tanya, kenapa bisa direbut oleh orang kafir? Bukankah itu negara mayoritas umat Islam? Betul. Banyak lahir ulama di Spanyol, pengarang kitab lahir di Spanyol, yang karang kitab tafsir Qurtubi lé Syekh Imamul Qurtubi, beliau ureuëng Spanyol Andalusia. Pakon lagée nyan? Jawab bahwa mereka ndak lagi ikuti ilmu. Bak watée nyan nanggroe Spanyol mulai maju, mulai jaya, kota-kota hidup lampu kelap-kelip, sehingga teuh malam ureuëng-ureuëng gampông jak u kota jak nikmati indah kota. Meunyoe surah tanyoe riho, jak u kota jak euet balon, odong-odong, ék rumoh balon, ba aneuk-aneuk, sehingga balai beuet mulai kosong. Hidup rek-rek, kafe-kafe di mana-mana Spanyol mulai hidup. Muda-mudi malam teubiet jak nongkrong bak rek bak Spanyol. Sehingga aneuk muda watée nyan hana lé jak beuet, lalée ngon konser, lalée ngon keyboard, lalée ngon karaoke. Ini yang terjadi di Spanyol. Kira-kira Pak Geuchik, ka na i Aceh beugolong? Ka. Ka. Cikalon kafe. Uroe nyoe nyang na mudah ramé ureuëng ka peugöt kafe. Hana peue na muka kelontong, thoi goi-goi hana lagu. Ci peugöt kafe beuraya, beuteuhah, beuleu umpeuen takue na meusapak ureuëng keunan mandum. Meugreb tinggai teurik ija mantong ureuëng dalam buet droe, insya Allah. Ulôn na teusediakan, na. Teusediakan hantu-hantu dua boh ka beureh. Tinggai jieb ié tamong likot na hantu, insya Allah. Bagah kaya na. Nunggu. Maka lôn neuk peugah malam nyoe masyarakat Siron. Meunyoe na sayang keu agama Allah, na cinta keu Islam, mari mulai malam nyoe bék peugah-peugah cinta keu agama, bék peugah-peugah cinta Rasul. Meunyoe Islam nyang Nabi warisi hana tapeureumeun. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama uzzamanin. Lôn tanyong bak droeneuh, Islam nyang taanut lé tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang beutôi, ada tugas nyang paleng besar, leubeh rayeuk bak khauri Maulud putra, sama-sama tajaga, neubeuet, nak neuteupeue huköm. Kalon uroe nyoe dib na jahil umat, nyang muda-muda saré ngon lôn puntông teuh uroe. Hana soe tham lé. Bang, droeneuh nyang sôk lôn puntông, pakon lôn puntông teujeuet sôk, pakon neulhon han teujeuet? Neusôk lôn puntông deuh teuôt, saban ngon neulhon huköm. Jadi, sabe-sabe keudroe-droe, sabe-sabe agam tameuduek-duek, baina surah wa rukbah wajéb tôb, apalagi teubiet u luwa, wajéb tôb mandum. Tapi keujadian putra, ngon lôn puntông rata kidée, na lôn baca ka tuwoe lôn, salah saboh penyebab pembangkit homoseksual nyoe keuh nyoe, gara-gara aneuk agam isôk lôn puntông, na urat pha nyang na bak boh pha ureuëng agam ngon urat ijo nyan terbangkit birahi walaupun sesama jenis. Muphom? Na deungoe? Ini kejadian, Teungku. Malah ada negara sudah meminta hari ini untuk kawin jenis sama jenis. I luwa nanggroe ka diilegalkan, di Indonesia teungoh diupaya. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peugah aju, beuh, terus terang, peugöt persatuan, tolak bencong-bencong nyang na di Aceh. Apabila para bencong-bencong nyoe sudah membikin satu komunitas, maka tanyoe hana keukuatan lé untuk mendobrak mereka. Nyan bencong-bencong nyang wét-wét nyang peuinong-inong droe, kon inong nyan agam. Ci neusuk luweue nyang bebe. Nyoe mita meuiem-iem neupreh-neupreh ukeue. Anco neuh. Maka uroe nyoe peugah keukuatan, mak mita peugah hamai teuh geu awak kèe peundakwah. Nyang keunoe awak ulèe minyeuk, wuh, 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 nyang keunoe awak tangai. Ila peugah han teujeuet hamba deh. Karena kami ndak ada kekuatan. Kenapa ndak ada kekuatan? Ndak ada kekuasaan. Maka wahai para pemangku kekuasaan, jadikan kekuasaanmu kekuatan bagi, jangankan bupati gubernur, lam gampông, na pak geuchik, na tuha peuet, na tuha lapan, na kaur, na sekdes, itu kekuasaan yang kalian miliki menjadi kekuatan bagi agama. Teuma malam nyoe ci tanyong bak ulèe droe maséng-maséng. Ya Allah, lôn karab 5 thôn lôn duek jabatan peumeurintah lam gampông, lôn tuha peuet, lôn kaur, lôn sekdes. Ya Allah, tiep buleuen lôn cok gaji 2 juta seungoh, 2 juta. Rab 5 thôn lôn duek jabatan, peue teuma na manfaat lôn keu agama Droeneuh, ya Allah. Peue teuma na program bak lôn keu agama Droeneuh, ya Allah. 5 thôn lôn duek jabatan, peue teuma na program keu agama, ya Allah. Meunyoe hana lôn hadir sebagai pemimpin program keu agama Droeneuh, ya Allah, mulai malam nyoe lôn treun jabatan. Nyan lagak. Nyang keujeuet malam nyoe amanah lôn beuna beuet lam gampông. Umi, pahala jak beuet rayeuk that. Ngon tabeuet udeb agama, ngon tabeuet geutueng ibadah, ngon tabeuet na beukal uroe akhé. Mak na neujak beuet kan? Walidi teumeubuet. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék mak seumayang sunat 1000 rakaat. Meutraweh pih lum-lum soe imum. Ék beuet. Walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong, walau hana neutuléh keusimpulan, walau teungeut. Walidi seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Walidi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci. Jamaah likot bina bak kayèe habéh geuplah. Sallallahu ala Muhammad. Peureuk teukeujot. Péh bahô ngon, "Ya Allah, kawoe." Saban pahala ngon ureueng teungeut. Ureueng teungeut ngon teubleuet saban pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe lagèe kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék mi jak 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék peusapat, ék neujak, teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe paleng dit 1000 droe 20 ju, teuma ék beuet lam sala, lam lasah, na payah ba seudeukah 20 juta. Meunyoe na geuhue céléng, ka bék tinggai 5.000, meuhan cit 2.000, 1.000. Ladôm na cit hai Walidi meutuwah, kamoe thôn-thôn geujak beuet seudeukah meu-1.000 tan. Ladôm peugah-peugah hana peue-peue gurèe kamoe ikhlas geuh. Alhamdulillah, kamoe teungku-teungku nyoe si ikhlas mandum, sabab kamoe hana pajoh bu neubatèe meuruboh. Ha, keujeuet jak beuet na deungoe umi. Alèh nyan aneuk muda, lôn mohon gata nyang muda-muda tabeuet meutuwah, tabeuet. Pajan meuyum masa muda, 'oh watèe ka kiban geupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Bughyatul Murtasyidin, "Wala qadra syabab illa ahlul harami." Pajan meuyum masa muda watèe ka umu 50 baru, "Ya Allah, pakon han lôn beuet jameun, ya Allah. Dak meunan lôn jak beuet jameun han bangai lagèe nyoe lôn, ya Allah. Ya Allah, dak yoh muda jameun lôn keureuja, lôn mita pèng, lôn pula bak-bak kayèe. Teuh tuha lôn meunoe lôn pot hasil bak kayèe nyan, ya Allah." Pajan meuyum teuh tuha. Meunyoe meunan lôn mohon aneuk muda jak beuet meusunggoh-sunggoh. Tanyoe na keuwajiban bak aneuk muda jaga agama, tapi nyang paleng teurakhir, harapan lôn bak Pak Geuchik, bak Teungku Imum. Aneuk-aneuk SMP dan SMA nyang na di Gampông Siron, mari kita selamatkan mereka. Jangan menonton kehancuran terhadap mereka. Musibah paling besar hari ini bukan tsunami yang mampu menghancurkan ratusan jiwa manusia, tetapi musibah paling besar, dangkal akidah, rusak moral aneuk bangsa. Di Aceh Utara, pembegal padum malam likot meraut nyawa. Ihue parang, nyan kon buet ureueng Aceh, kon budaya Aceh, tapi itu kejadian di Aceh. I Aceh Timu, bak hana pèng ngon top up slot, Takue ngon korban bak kurir. Nyoe gara-gara hana akhlak. Keujadian lom bak dayah nyang ban padub uroe nyoe. Nyang peugah pih hana jeulaih dayah teuh lom. Nyang icok lé ngon sibilék lam bak pruet 10 goe cok. Nyoe lôn jaweueb malam nyoe boh. Bék na unsur keubencian keu dayah, langsong, "Eh, dayah, bék meunan." Mi. Kamoe meuseumeubeuet aneuëk droen dayah kon sipeue meuhadapi. Dayah nyan ibarat bengke. Nyang trok keunan kon boco ban mantong, trok peureuté beureutoh ka peulatur. Man ka peulatur beureutoh tatôb inoe, beureutoh keudeh, makanya hakai ibu itu mumbok gob, itu mucue dayah. Nyang ku. Keujeuet lôn leubeh galak tanyoe-tanyoe dayah, lakée meu'ah bak na dayah empat. Jangan kita post yang negatif dayah, bék tapost-post u luwa. Leubeh-leubeh pugoe beungoh seuet ié tika santri itu ndak usah video-video. Karena penfitnah, pembenci dayah itu dah banyak di luar sana. Ha, karena sudah muak dengan aktivitas kita, dah muak dengan sikap kita hari ini. Bijari sita sombong. Nyoe lôn teungku, salah saboh penyebab além lam kitab tasawuf geupeugah, penyebab sombong além. Penyebab sombong dekat dengan sultan. Penyebab sombong faktor keturunan. Mentang-mentang keturunan ureuëng hebat, tanyoe sombong. Mentang-mentang dekat dengan wali kota, sok. Mentang-mentang dekat dengan bupati Syekh Muharram, sok. Mentang-mentang além sombong, sang-sang gob bakhe mandum, sang-sang gob jahé mandum. Ndak boleh. Apalah além kita? Iblih gurée malaikat, Azazil nan jih. Karena embong jih sombong geubalek keu la ablasa iblis. Maka ndak usah sombong-sombong. Muphom nyan? Meurumpok ngon-ngon biasa, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, kiban Abu Apak Nawa." Walaupun dia tu orang jahil, sapaan sama mereka. Bék tanyoe duek keudè kopi tapi keudroe, ureuëng jahé na keng-keng buku, oh, muka meunan. Enggak boleh. Teungku itu hanjeuet ekstrim. Teungku beulagée es krim, lheueh leupie maméh. Meunyoe ekstrim, ya gob. Kadang tajak beuet nak na seunyum sapa, bék muka lagée Densus 88. Ha, ya. Apa? Ha. Beuruméh-ruméh, beuruméh-ruméh, beuruméh-ruméh. Ya, umat galak, teungku ruméh-ruméh, teungku keujam-keujam that ikheun, bék ka jok aneuk dai ka kiban hi teungku nyan. Ha, karena teungku-teungku ini contoh. Leubeh-leubeh nyang ban jak beuet sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon. Ini contoh bagi orang lain. Tawoe gampông kiban sikap, kiban pakai kupiah, kiban pakai ini menjadi nilai. Walaupun malém kon bak kupiah, malém kon bak ija krong, malém kon bak bajée koko. Muphom? Muphom? Ha. Ha, maka meunyoe meunan Pak Geuchik nyang mulia, tapeugét saboh program di Gampông Siron, aneuk SMP, SMA malam hareuem wét-wét wajéb jak beuet. SMP, SMA poh 6 ijak bak dayah, bak balée beuet, hana bilék woe poh 10, wajéb woe rumoh. Apabila meurumpok aneuk Gampông Siron, meuwét-wét malam hana ijak beuet, ataupun hana iwét woe rumoh, sah mat bak geulinyueng, beujeuet hu rumoh. Keupeue tapeugét program meunan nak seulamat awaknyan. Meunyoe taharab bak ma ngon yah, nyan hana peureudok lé. Meuseu bék nak kheun meunoe, alah teungku aneuk gob, aneuk i gob, buet buet i gob, terleh agama soe po agama, agama gob. Agama soe po? Agama kita bersama. Nyan, mari pikir sama-sama. Thai lôn, idong neumak nam hi susah neuh, meuseu aneuk hana ijak beuet. Hana peudeh. Ci seuôt beujujur. Nyoe ôt malam nyoe neumudeb na nyang 40, na 50 umu. Na peureunah teuh malam neukheun-kheun bak lakoe neuh, "Ayah, aneuk tanyoe ka lhée, Ayah. Si abang, si kakak, si adék. Ban lhée awaknyan ka na keureuja maséng-maséng, ka na gaji." Ci neukheun bak lakoe, "Ayah, teukeudi maté tanyoe dua, aneuk tanyoe lhée boh nyan, ék jeuet seubab tanyoe keu syeuruga peue neuraka?" Na peureunah neutanyong nyan bak lakoe neuh seulamat teuh? Hana. Na peureunah neukheun bak lakoe, "Ayah, pakri si abang na beutôi seumayang, na jeuet jibaca Quran?" Sedikit orang tua yang peduli katanya. Sangking ayah sibok mita péng beungoh, mita péng, mita péng, mita péng, aneuk terbengkalai. Sibok mak keureuja, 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 aneuk hana terurus. Maka ka sibok neumita péng, bék sibok, bék sampai tuwoe, neujak jok aneuk bak teumpat beuet, ka tuwoe neupeubeuet keudroe, neujak jok. Uroe nyoe hana peureulée aneuk bak dayah. Uroe nyoe hana peureulée aneuk jak jok pesantren. Pajan peureulée nan tujan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulai seumanoe phon gob, peukaphan gob, seumbayang gob, seumiyueb gob. Andai kita punya anak, iwoe aneuk bak dayah seumanoe jeunazah yah. Watée iuet tuboh yah ngon sabon ikheun, "Ya Allah, lagée nyoe sabon ipeugleh noda kumeun bak tuboh yah lôn, beumeunoe keuh gleh noda dosa bak tuboh yah lôn." Icok ié iplè lé aneuk icok tuboh yah, "Ya Allah, Lagée nyoe putéh gleh ié nyoe beumeunoe gleh tuboh yah lôn. Ya Allah, lagée putéh ija kafan nyoe beumeunoe putéh tuboh yah lôn bék lé na noda dosa. Anakmu jadi imam salat jenazahmu. Anakmu yang memimpin doa bagi dirimu. Anakmu yang mentalkinkan jenazahmu. Malam Jumat, geupeugah lam kitab, roh malam Jumat, malam raya, malam nisfu Sya'ban, malam Lailatul Qadar, mandum iwoe rumoh. Nyang rutin iwoe roh malam Jumat. Kubuet roh tanyoe mak malam Jumat u rumoh, jak lakée moto kon, jak harab doa bak aneuëk takeubah i donya. Alhamdulillah, aneuëk na tinggai Ulée Titi, na tinggai Seulimum, na tinggai Blang Bladeh, na tinggai Kuta Krueng, tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Abéh Yasin Samadiyah ileueng jaroe, ya Allah. Neubi mak ngon yah lôn beupeungeuh lam kubu lagée buleuen purnama. Neupeujeuet kubu yah lôn keubon syeuruga, bék neupeujeuet lubang neuraka. Kira-kira roh droeneuh di luwa rumoh, neudeungoe aneuëk meunan meudoa, seunang mak? Kira-kira ôt malam nyoe teukeudi neuwoe bak Allah, ka lheueh neukeubah aneuëk nyan model? Nyang hana jawaban lé. Beutingat keunan, bék na tingat i donya tok na soe rat tagun bu ku, na soe areuet rah ék ku, na soe, bék inan tingat, deh neuwoe keudeh lam kubu. Lam kubu hana peureulée méuh, hana peureulée rumoh mawah, nyang peureulée peulampong teungoh buhuk lam laôt dosa. Tapi coba bayangkan uroe nyoe aneuëk takeubah i donya, bék laan baca Yasin Samadiyah, meuseumayang Maghrib hai tem. Teulah puhan. Meunyeusal puhan. Maka geupeugah lom lé Imam Ghazali, "Wala qadral hayah illal mauta." Hana meuyum udeb nyoe, pajan meuyum tema? Cukôp le ureuëng ka maté ingin nak woe u donya, nak ibadah hana lé keuseumpatan, ingin nak woe u donya, nak peugét aneuëk nyang soleh supaya ya doa item meudoa keulak hana lé manfaat. Maka uroe nyoe keuseumpatan, peugét gampông harapan lôn, tolong perangkat-perangkat desa Siron, ci sigoe-goe peugét rapat lam kantô keuchik beubeda ngon rapat laén. Bék sabe-sabe rapat BUMG ho taba. Nyoe na péng jurông teuh rabat boton, nyoe na péng rumoh teuh tapeugét, aci sigoe rapat perbaiki akhlak generasi Siron. Nyoe tanyoe ka taduek lam tokoh, nyoe amanah geubri lé Allah. Ôt na tapeugét keu agama, kiban tapeugét peuraturan aneuk miet gampông beuibeuet. Peu kheueh tameugreb tayue keunoe meulasah mandum tacok gurée lé titi, nak geupeubeuet awak nyoe, keunan pikeran keunan bék ôk. Meunyo hana teumiké keunan, neupiôh gurée. Nyoe habéh péng-péng gob mantong. Ya. Ha, kita coba sama-sama. Nyoe ka bang terakhir bagi si nyoe. Ha, lé pakon kudu peugah meunan, kana Pak Geuchik nyoe kon lagée nyan. Pak Geuchik gampông laén nyoe hana peugah han rupa woe je. Nyan tadi aura ni, aura tokoh-tokoh mantong kul galak-galak si aura ureuëng beuet-beuet mandum. Ha, nyoe teumpat tinggai, si ipat tinggai Ulée Titi. Tapi kan ka 15 thôn dayah, hai muka-muka keurupuk sampai dayah padahai. Deh keu lagée pat tinggai Teungku Kuta Krueng nyang kok yo iko. Tapi kan ka lam dayah, padahai kam minyeuk makan luwa padahai. Nampak mi? Bék sampai dayah sampéng nyang malém awak Blang Pidie ya. Nyang malém awak Meurudu, awak Siron, ngieng-ngieng gok malém bék. Tapi sejarah membuktikan Pak Geuchik, nyang malém kon ureuëng inan, ureuëng laén. Teuma Umi, harapan 10 jaroe ateueh ulée. Ka hai tem jeuet keu teungku biet-biet, beujeuet keu teungku mantong ka jeuet. Hak ék tapeumalém gob, beu ék malém droe. Yak jok u dayah, ya agam beujeuet keu teungku agam, ya inong beujeuet keu teungku inong. Hai tem jeuet keu teungku inong, insya Allah jeuet keu inong teungku. Ya, maka nak jeuet keu inong teungku, cok umpeuen kawé 'oh tatiek beuseusuai. Hawa keungkot surée, bék neuaboh aneuk ié keumpeuen hai kab. Hawa keungkot surée na bulée droe mukat keudée. Hawa keungkot similang udeueng rikih jambo keumpeuen. Hawa meulintée teungku cok sinyak cawiek trok u dayah. Tambang inong kawé meulimong thon. Kiban kakak, alhamdulillah mamak kakak ka beuet mahli, kon nyang kutanyong. Na soe tueng kakak, gohlom. Gita maksud. Glah tujoh ibeuet kiban kakak, alhamdulillah mak na gurée. Ureuëng lhong. Ngat nyang gurée pulang lhong. Geupeugah mak kan. Geupeugah mak, galak keu lhong. Ai woe meulintée u rumoh. Hana bangga dan meulintée teungku jepo. Han, han. Maghrib seumayang jamaah ngon meulintée teungku dai imum, ikheun lé meulintée mak dan jamaah beuh, pula beulakoe neuka almarhum, tinggai-tinggai dara neuh lakoe teungku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Teudeungoe su meulintée dup jantong neuh. Teuingat neuh, ya Allah, kulagak su aneuk gob. Kulagak seumeulintèe lôn, ya Allah. Teuh kuingat keu almarhum yah awak nyoe hana pat pakèk. Neukheun lam até, ya Allah, alah ka tuha aku na, nak mata muda, cit kucok keudroe aku. Meulintèe dari imum, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Meulintèe baca doa. Na seunang mak meulintèe baca doa. Aneuk droen lapan boh ya agam, sikureueng ayah. Meusikhan doa tantoe baca, teutrok aneuk gob baca doa, teuharu neupeuhan. Na tom pernah deungoe-deungoe doa meulintèe? Hana, boh ci deungoe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa meulintèe, berakhirlah dakwah. Beudeungoe geucok keusimpulan lé meulintèe. Maulid cinta Nabi Muhammad, buktikan cinta Nabi, memperbanyak salawat dan jaga syari. Yang kedua, maulid beuikhlas. Maulid bèk na ata hareuem. Maulid bèk na perbuatan haram, bèk sampai neukeubah seumayang lé. Alheuh nyan, jadikan Muhammad suri tauladan. Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain. Tanyoe ureueng siron, beujeuet keu ureueng tem peumeu'ah desya gob. Amin. Kemudian, jadikan iktibar Muhammad pinah judi, mabök dan zina, bèk lé lalè lam perbuatan nyan. Nabi lahir mempersatu umat, mari kita bersatu, bèk cre-bre ban adoa. Yang terakhir, Nabi lahir membawa agama yang murni Islam. Mari sama-sama kita menjaga Islam dengan cara jak beuet, insya Allah teugeulangkong Islam. Jumlah sumbangan jamaah dakwah Rp 1.650.000. Umi, nyoe lôn peugah bacut, bunoe malam baroe lôn peugah panitia, Teungku, memang gampông hana membutuhkan beulanja, lôn lakèe mohon Teungku. Neuhôi cèlèng siat lôn, lôn peugöt dayah, mak lôn peugöt dayah ka sithon. Karena aneuk miet gampông lôn hôi wali murid mandum, teuma geumohon ya agam-agam han geubi woe dayah. Sedangkan bilék barô lhèe boh. Han lôt mandum, bit lôt iteubiet minyeuk imeusak sabab. Jadi, ka keuh meunyo taharab awak nyoe bi treb that ngon awak nyoe, awak nyoe. Ata awak nyoe le that syarat, maka jih thon nyoe lôn böh malèe. Pat lôn dakwah, lôn hôi cèlèng. Kon keu lôn seudeukah, kon lagèe-lagèe hi nyoe muka mita seudeukah kon. Teuma peue cit pèng nyan keu soe Teungku? Nyang peutama keu dayah lôn, nyang keudua pahala keu droeneuh. Peue laén luwah kubu neuh. Man nyang badan-badan ubit jok 5 ribèe ka cocok. Man badan raya-raya 5 ribèe han teupak kubu. Ha, meusti keu Pak Geuchik rayeuk bacut badan, kan? Nyan 200 ribèe barô paih. Teuhah ju kubu meunan. Ya, meunan. Meuka bèk neucok katé lé. Umi, 2 jeuem siteungoh dakwah malam nyoe, lôn lakèe meu'ah na gasa kan peumeu'ah. Aduen lôn, gurèe-gurèe lôn na leupah bahasa tikrek dua, lôn lakèe meu'ah. Dan video lôn nyang ka neurekam teukeudi ada bahasa yang mungkin, han mungkin ta-upload, tolong diedit sebentar. Ha, karena hai tadeungoe lé cacian makian tu. Buka umi ureueng syik lôn, lôn lakèe meu'ah ateueh salah, kana peumeu'ah mi. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang. Kalau ada umur kita panjang, ayolah sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaika, salawatullah alaika. Mangat keudeh. Nyoe teungoh meuh Honda lagu. Jika kau bertemu aku begini. Mampak bui. Singét bui. Kheun bui meuh Honda. Tercapin aja. فلما Dak mata kan, dak mata kan kalon Quran kan? Kalon-kalon tok, lop lé kalon, lop kalon, kok lop pahala. Tapi meunyoe neubeuet, tamah pahala beuet lom. Maka jih meunyoe tatem beuet Quran, jeuet keu cahaya lam kubu. Baca Quran, baca. Tapi baca Quran beurôh, hana meucéh meuirama, asai beurôh. Alheuh nyan baca hadis, hadis Nabi ikot, lagèe Nabi peugah, alheuh nyan ulama jaga, ikot ulama, peue nyang geupeugah ulama patéh. Seumeubeuet lé ulama, ikot beuet lé tanyoe. Makanya nyoe keuh kelebihan peugöt maulid, contoh akhlak Nabi, seulaweuet keu Nabi, jaga warisan Nabi, uroe kiamat hana nyang tulông keucuali Nabi Muhammad, laén malaikat mandum peuleueh droe, Nabi Adam peuleueh droe. Abéh alam barzakh meunuju alam akhirat. Geuyueb sangkakala teusuet lam tanoh mandum. Teusuet lam tanoh, ka tanyoe, ukeue kon, u likot kon, u neuen kon, u wie kon, saho kon. Nyang keunan klik, klik mandum ureueng. Ureueng mandum tangah. Mandum tangah. Di padang mahsyar, tanyoe teulanjang, hana pakaian. Oh, nunggu dan main galon-galon nyoe. Pajan takalon, pajan taklik. Meunoe tangah, ha, meunoe, meunoe. Ha, meunoe. Ya Allah. Ya Allah. Na nyang lakèe, "Neumé ju lam neuraka, ya Allah." Lam neuraka, ya Allah. Hai ék theun, hai ék theun, hai ék theun. Iyup su'um, ateueh su'um, geupeuke lam neuraka mangat. Leubeh dak that lom, sidum nan hai ék theun lé ho lam ho arah tujuan. Nyan teungoh nyan meuklik teuk dum. Klik di padang mahsyar, na lakèe tamong neuraka aju, kiban peutamong gohlom siap. Di dum nan hai ék theun lé, su'um, su'um dak that, yub ateueh su'um. Tapi tameulakèe tanyoe bèk rôh lagèe nyan. Insya Allah, bèk rôh. Ka keuh klik, lam klik nyan lakèe. Ya. Ini theun lé. Oh, tajak nyoe. Oh, tajak nyoe. Kheun lam kawan. Taseutôt Nabi Adam jak. Taseutôt Nabi Adam jak. Jak bak Nabi Adam, meuron-ron bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, droeneuh kakèk kamoe. Neubantu kamoe, hai kamoe theun su'um that-that di padang mahsyar nyoe, hai kamoe theun." Kheun Nabi Adam, "Bèk bak lôn. Lôn malèe ngon Allah, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Ibrahim, kadang jeuet neubantu gata." Plueng bak Nabi Ibrahim. Bak Nabi Nuh, "Bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah, bèk bak lôn." Plueng bak Nabi Ibrahim, "Bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah." Plueng bak Nabi Musa, kheun Nabi Musa, "Bèk bak lôn, lôn malèe ngon Allah. Lam donya pernah lôn tampa sidroe ureueng maté, malèe lôn, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi Isa, Nabi Isa jeuet neubantu gata." Plueng bak Nabi Isa, "Ya Nabi Allah Isa, droeneuh Ruhullah, neubantu kamoe, hai kamoe theun su'um that-that, neubantu kamoe." Kheun Nabi Isa, "Bèk bak lôn, bèk bak lôn. Tulông jak bak Nabi akhir zaman, bak Nabi Muhammad, mungkin inan jeuet neubantu gata." Plueng bak Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, kamoe umat droen, ya Rasulullah, kamoe umat droen. Neubantu kamoe, neusayang keu kamoe, ya Rasulullah." Nabi langsung geusujud. Geusujud kheun lé Allah, "Ya Muhammad, angkat kepalamu, mintalah, mintalah." Peue geulakèe Nabi? Maka jeuet na doa bak Nabi Muhammad hana geupakèk di donya, geupakèk untuk uroe akhirat. Padahai mandum nabi na rasul geujok doa lé Allah. Nabi laén ka abéh geupakèk donya. Nabi Muhammad geukeubah uroe kiamat. "Ya Allah, syafaatkan keu ulôn, nyak jeuet lôn syafaatkan umat lôn." Nyang keunan mandum geucok syafaat sampai na syafaatul uzma, geujak cok umat lam nuraka. Nyan syafaatul uzma. Bèk, tapi na cit nyang peugah, Nabi hana geujak cok umat lam nuraka. Tapi hana jeuet meunan, sabab na syafaatul uzma, syafaat nyang paleng rayeuk geujak cok ureueng lam nuraka lé Nabi.